Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif khawf aqyuif aqnyir naeq-aer yadzoer laf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif nar, aqgeujeq aryamq nga laer aernar, yaerdawq nar-awr sardawq ur-eu aryamq mae de. Nymrcif ngar gardeuv yadzoer lar-euq mirnae, aqyuif aqnyir naeq-aer gar yadzoer lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif nar, yaerdawq khawf-eu aryamq maqngeur de. Yaerdawq nar-awr sardawq ur-eu aryamq mae de. Teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer tiqpov par-aer naeq mawf mya siq. Nishawq cif nar, yaerdawq khawf-eu aryamq, saqlaq arpaq ceuqmuiq-eu, hawjeq saqlaq arpaq ceuqmuiq ma-eu mirkhanq-anr saqlaq geufluf-eu khoerghaq anrlanr nae aqduimaf-anr ghaq bifnaeq-ar mae. Nymrcif nar ngaq nae dzoer ma de. Yaerdawq, hawjeq yaerdawq nar-awr sardawq ur-eu aryamq-anr de. Aqyuif aqnyir-or, nymrcif ngar heulof-aer kurcawq mawf mya. Nymrcif aqduimaf aqgeujeq garkawv-anr nae ghaq yurgeuf lar nga laer aernar, Miqyaer aqdui-euq daefzir arsaq saq gar keuvni sheuqghae naeqlaf-eu mae laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Ngar heulof narhaq mawf mya aqyuif aqnyir-or. Aqyuif aqnyir heulof ghae haw maqsiq, tiqghaq navnav heulof-aer ghaeluf jawrlawq-awr maqsiq. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-awr hageuf-awr nae Kalizaq pyeuflar dzeur-euq nga. Nar tiqkhaeq kar-ir nar, aqduimaf nuijan teugar teu ghaq baq-ir taq-awr nae, byov-ir taq-awr nae jawrluf-eu ghawqmyanr keuvlar taq-eu heulof ghae-aer jawrluf lawr maqsiq. Ngar iqnan nymrcif aqyuif aqnyir heulof jawrluf nar, ghoflar-awq laer heulof kurcawq-eu ma. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer aer-euq nar, aqyuif aqnyir-or, ngar khawf tiqghaq pyeuf ma de. Arhu dzeurlaf ngae ngar khawfni yawnyir-eu ngae nae Kalizaq pyeuf-awr arcuiv huiqlar nar ircuf shawr-euq ma. Khoerngae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu ma. Nar tiqkhaeq kar-ir nar ngar zaqguq guqlar nar ngar aqdzawq argan gan baqdanae Miqyaer-anr byaerdzae zaf-awr nae maqngeur-eu jeq maqngeur-eu kanr can-ir ma. Nar 30 khof bya ngae tiqjawr ngar Miqyaer-anr parshar povlar-awr nae par ghof khoflar-eu ma. Aqyuif aqnyir-or, ngar heulof-aer kurcawq ma. Miqyaer aqduimaf-anr lawr ghoflar-awq laer kurluf nga. Ngar yaerbof tiqdeuv gui mawf mya. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf-euq lafkhoer de, gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq Miqyaer de, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar teu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw-eu ma laer, ghaqkhaer Pawrluv nae heulof-aer taq nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae yaerbof teudeuv-anr hawngae tiqjawr, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq laer aer ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aqdui ha guiqlanq dawq yagaq-awr, Sanqpaq Yeqsur garkawv yagaq-awr nae, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf lar-euq teu-aq, Miqyaer aqduimaf-anr gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq jeq pyeuf-eu nga laer heulof-aer mawrlar-eu nga aqyuif aqnyir-or. Aqjox yawmuiq jeq pyeuf-eu nga laer aer nar, Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq yalar ngae tiqnan aqduimaf-euq iqbax teugar teu aqghoer Sanqpaq Yeqsur nae pidzae lawr-eu nga. Aqdui ha-euq iqbax-euq gharduq aqyawf lafyamq khoertav kamq shir-euq nga laer, tsawrhaqzaq-anr kakhof le-eu gharduq aqyawf lafyamq khoertav-anr kamq shir-euq nga laer, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer, teumirnae aqyawf-anr ya hageuf mae laer aqdui ha heulof-aer gaq-awr nae hageuf-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nyalar-eu teugar teu-aq, Miqyaer aqdui ha-euq gharduq gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq nga laer mawrlar-euq nga. Nar gar par hawtsaf-ir lawr haeq laer taq nga. Gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq de, aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur-anr bisiq nyalar-euq ghaq de, Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni gar teu mrluiv jir taef-a laer heulof boftaq nga. Nar Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aqdui ha-anr kakhof le nga laer yasiq nya-awr nae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq nar de, Miqyaer khoerlof-aer taef-aer maqpyaeq dzae nga aqyuif aqnyir-or. Aqduimaf arnav doer-awr nae aqduimaf Miqyaer-anr byaerdzae yaf khawfni, nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, nawr byov-ir taq-awr nae jawr nar Miqyaer nawq-anr dawqluf nga. Aqjeq mirnae ngar heulof aer-eu nga laer nar haqgar aertaq-euq beu. Nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq Sanqpaq Yeqsur-euq arnan-anr keuvni aqyawf gar teu mrluiv jir taef-a laer. Nar teumirnae Miqyaer-euq arpyar nar, nawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar dzeur-awr nae, kakhof-eu jeq za dzeur-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nar, khoerngae nan gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq khoer, nawr tiqkhaeq kar-ir nae ghaq baq-awr nae, Miqyaer-anr byaerdzae yaf-awr nae, maqngeur-eu jeq taef mr can jeq laer mr can ni Miqyaer nawq-anr dawqluf nga laer, Miqyaer nawq-anr dawqluf ngae tiqjawr, nawr dawq teu yagaq ngae tiqjawr, nawr Miqyaer jawrgar of khof lar-euq nar de, Sanqpaq Yeqsur-eu de, Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni aqyawf gar teu mrluiv ghae nga. Aermawf-eu nar, nawq-anr ardanq bae ngae nae Sanqpaq Yeqsur-anr bisiq nya lar-awr nae, daefzir kakhof-eu jeq za-euq teu, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq jeq ya hageuf-eu teugar teu, Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni de, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr sheuqkeuv naeq mae laer aermawf nga. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae ngar iqnan heulof kur cawq mawf mya. Heugar deuq narhaq luf-eu tiqghaq nar nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae, ircuf shawr dzeur-awr nae, laeq-ir car-ir-awr nae, khoer Miqyaer ngaq-anr maqpar gaq-eu mya laer, ghof khof ler-awq maqpar ghof khof ler nya mya laer, iqbax naf duidui nya-or, Miqyaer ngaq-anr maqpar hawnanr-eu mae laer khoerlof noeqluf jawr nar, Miqyaer jawrgar ghoflar-awq laer ngar khoerlof kur-eu ma. Miqyaer nawq-anr maqjir-a siq, Miqyaer nawq-anr kurluf-a siq, Miqyaer nawq-anr sharpov luf-a siq, ghoflar-awq laer nawq-anr kurluf-a siq, Miqyaer nawq-anr Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni sheuqkeuv naeq-eu laer dawqluf-a siq laer ngar heulof kur cawq mawf mya. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae nymrcif-aq aqduimaf tiqkawv lof-aer, hawjeq lawr, Miqyaer aqdui-euq daefzir arsaq saqgar keuvni sheuqghae naeqlaf-eu mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar le. Ghaq maqyurgeuf-eu minav nae aqduimaf tiqkawv lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Dawqcar teubymr nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle gar tafler-awr nae cartaq-eu dawqcar mae. Uqcif yawshawr laer aer-eu dawqcar mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq arnan-anr noeqkeuv aryamq keuvlar-euq mirnae ngar dawqcar teu panmawf mya. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer dawqcar teu narhaq-ir-awr nae, dawqcar teu bymr jir-awr nae tiqkawv lof-aer aqduimaf dzawgeuf lar kar-eu laer heulof kur cawq ma. Yawqghaq navluf-anr heulof-aer naeq ma de. Tiqkawv lof-aer dawqcar narhaq-ir ma laer. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef lef mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq-awr, Yeqsur Haleluya! Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur maqlaq? Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq nar, nawr yawmuiq jeq za-euq mya de. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, haeqgar nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer haeqgar tiqpov hawlar, tiqpov hawlar ma. Nymrcif ngar aqyuif aqnyir nae ya ja sawvlar-euq nar, haeq laer aer ma aqyuif aqnyir-or. Miqyaer aqdui-euq daefzir arsaq saqgar keuvni sheuqghae naeqlaf mae laer. Aqyuif aqnyir-or, aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer-eu nga aqyuif aqnyir-or. Ngar heulof-aer aer ma de. Yawmyaq ghaq jawr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar-awr hageuf-awr Kalizaq pyeuflar-awr nae, gar banq banq-ir taq-awr nae irbyov taq-euq ghawqmyani jawr-a. Ghof khof lar-eu aerkhawfni ardzaeq-aer irnaf dzeur-euq mirnae, ghof khof ler nya maer laf ler heu, aqcawq hageuf maer laf ler heu laer heulof sharnoeq luf-eu, 10 jeq 1 jeq sharnoeq luf-eu. Aqyuif aqnyir-or, ngar heulof-aer aermawf mya. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq nar, nawr Kalizaq pyeuflar dzeur-euq nar, nawr tiqkhaeq kar-ir-awr nae, ghaq baq baq-ir-awr nae, maqngeur-eu kanr taef cancan can-ir nar, nawr mirtsaq khoertav saf maqjir-euq khoerkeuv ni-aq, Miqyaer nawq-anr aryamq bifluf-a siq. Nar teumirnae ghoflar-awq laer ngar nawq-anr kur mawf mya. Miqyaer nawq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr bisiq nya lar-awr nae, heulof-aer yawqhar yawqha bican laer maqngeur-a aqyuif aqnyir-or. Miqyaer nawq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr bisiq nya lar-euq khoer-aq, nawr nawq-euq zaqsiq tsawrganr nae siqnya lar-eu keuv maqngeur-a. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq hawngae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-euq teu khawfni Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf mirnae siqnya lar-euq nga laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar, Miqyaer nawq-anr sheuqghae laf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr bisiq nya lar-awr nae, Kalizaq bipyeuf lar-awr nae, heulof-aer pyaeqdzae taq-awr nae bijawr keuv maqngeur-a. Nawr yawdaef daef gar aqjox yadaef lar. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq arnan keuvni aqjox yadaef keuv lar, nawq-euq zir tiqzir zirlan ni aqjox yadaef lar laer, Miqyaer nawq-anr sheuqghae naeq-awr nae cawba luf mae. Nawr garmanr kaq gar irkaq taq-awr nae maqghof lar nya nya laer, ardzaeq irnaf dzeur-euq mya laer noeq ngae tiqjawr, nawq-euq nuima narhaq haw, nawr tsawrhaqzaq haw mirnae, aqcawq khoerjeq teujeq haw mirnae maqghof lar le laq. Heulof-aer hawluf nar, heulof-aer noeqluf nar, byaerdzae-awq de nuinoeq tmq-anr. Tsawrhaqzaq nae haw-awr nae yawmuiq nga laer haw-awr nae, mqtav mirkhanq-anr yaler mq nga. Tsawrhaqzaq nae yawshawr nga laer haw-awr nae, de, mqtav mirkhanq-anr yaler mq nga. Tsawrhaqzaq nae yawdoer nga laer haw-awr nae, shiqbuir lanma-anr yaga anr-ir maqnga. Miqyaer-anr navjav-aer taefmae, aqyuif aqnyir-or. Miqyaer-anr nae nawr navjav-aer taefmae. Nar teumirnae ghoflar-awq laer ngar heulof-aer kurmawf mya, aqyuif aqnyir-or. Aqdui-euq daefzir-anr de, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr arsaq saqngae keuvni sheuqkeuv naeq mae laer aertaq-euq, Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 lafkhoer aqjox aertaq nga laer nar, Miqyaer de, Miqyaer de, haeq laer aertaq nga de, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq, Yeqsur-euq Kali-euq arnan keuvni gar teu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw-eu ma laer aertaq nga. Nar teumirnae, ngar khawfni yawduq baw mya de, nawq-eu daefzir-anr Miqyaer nae nawq-anr gar yawmuiq jeq mr danqbae teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr bisiq nya lar-euq, nawq-eu daefzir saflar kakhof-eu jeq-anr yagaq-euq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq teu-aq, Miqyaer nawq-anr danqbae dzeur-euq mae, yawmuiq jeq mr laer, shiqbuir lanma-anr maqbi ir ni, mqtav mirkhanq-anr sheuqkhof le laer nawq-anr yawmuiq jeq teu mr danqbae dzeur-euq mae. Aerlawr khawf nawr sarjax maqzif ni nawr garma can nae canlaeq-awr nae kaq-ir taq-eu ngeur nar, Miqyaer nawq-anr maqbyaerdzae-a laer ngar nawq-anr aernaeq mawfni, nawr noeqpov noeqpar-awr nae ghoflar-awq laer. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, nawq-eu lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-eu ghaq de, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan keuvni aqyawf gar teu mrluiv jir taef-a laer, nawq-anr danqbae-euq gar teu yawmuiq jeq mr-eu mqtav mirkhanq-anr sheuqkhof ma laer, nawq-anr Sanqpaq Yeqsur bi gaq danq-awr jeq, Sanqpaq Yeqsur garkawv bi gaq baebae-euq hawr nae yawmuiq jeq mr baebae-euq teu, kakhof-eu jeq biza baebae-euq teu nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf teugar teu, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan-anr keuvni aer-eu, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu arnan-anr keuvni gar teugar teu mrluiv jir taef-a laer aer nar, nawq-anr mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv naeq taef-a laer aer-eu nga, aqyuif aqnyir-or. Ngar heu mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Nymrcif tiqkawv lof-aer aqduimaf dzawgeuf lar ma. Maeqhu paw maqle mirnar nae ngar guiqlanq tiqpov shar ma, aqyuif aqnyir de. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif khawf tiqmir ngamaf gardeuq-anr nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae yaja sawrlar-euq Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv bi gaq-awr bi hageuf-awr, ngamaf-euq iqbax Sanqpaq Yeqsur nae pidzae-euq mae laer yabi siqnya-awr nae, ngamaf-euq daefzir teu saflar paw yawshuif shuif laer lavdaef naeqlaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur bi hageuf lar-eu teu-aq, nawr gar yawmuiq jeq teu mr danqbae teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq Kali-euq arnan-anr keuvni gar teu mrluiv jir-eu mae laer nawr aertaq-euq mirnae, Aqda Miqyaer-or, haeq ngar jan mya. Heugar hawluf-eu deuq khawfni nawr aqyawfmaf-anr haeq kurluf mae laer ngar jan ma. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nymrcif gardeuq-anr ngamaf yangaeq yasawr ngae tiqjawr, nawr jawr nae ngamaf-anr sheuq-aer naeqlaf lawr. Tiqghaq navnav garma-anr kaq-ir taq nar khawfni nymrcif heugar nawq-eu dawq yagaq-awr nae bi ghoflar lawr. Tiqghaq navnav ghaq baq baq-aer jawrluf nar khawfni nymrcif teu dawq teu yagaq-awr nae ghaq bi khavlar lawr laer, Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif yangaeq yatmr-eu yanarhaq-eu yawqjeq navluf nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-or, ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Arhu dzeurlaf ngae ngar khawfni tiq ghaq de, yawduima-aer yaw-euq tiq ghaq ma, yawduima-aer dzaq-euq tiq ghaq ma. Aqjox nga laer aer-euq nar, yaerbof ardeuv teudeuv teu-aq ngaq-euq gharduq daq dawqtawvluf byanlar-euq gar dur mya. Aqjox-aer dur nga laer aernar, tiqjeq nar beu Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni sheuqkeuv mrluiv jir taef laer aer teugar tmq beu maqbyan lar nga. Aer lawr khawfni, myaqmyaq tiqpav ngaq-euq daefzir teugar teu yaerbof teudeuv-aq ngeur mya laer noeqlar-eu mya. Aqjox noeqlar-euq nga laer aer nar, ngar heulof-aer ma, aqyuif aqnyir-or, ngar Kalizaq-eu zawqjir-anr nae daefle ma. Aerlawr khawf ngar Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya haw-aq. Sanqpaq Yeqsur laer aqgaq gar nae naqbawr yagaq-eu taef ma, aqyuif aqnyir-aq. Naqbawr yagaq-awr nae uqduq tanqnymr khawfni heulof-aer ir jawr-euq ma. Cawq jawr mirnae ir, maqngeur nar aqda aqma khaer mirnae khawfni ir laer, tiqtiv keuv-aer ngae ngar zaqguq guqlar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv teu ngaq-euq nuima-anr gaq anr-euq mae. Gaq anr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu ma, aqyuif aqnyir-or. Hageuf-awr nae ngar ircuf shawr-euq ma. Ircuf shawr nae jawr nae tiqkhaeq kar-ir nar khawfni, hae, zaqguq par guq dzaeqlar-euq mirnae, aqgeu jeq awqjanr mawf-eu mirnae, jirbaq dawr, yakhawf dawr, yapir yabar dawr laer canr ma. Canr-ir nar, or, maqpar, maqpar ghof lar nya mya laer noeq mya. Khoer-aq canr canr-ir nae canr byov ghae nae, de, 17 hawjeq 18 19 khof-anr nae can-eu teu, 28-anr keuvni can keuv-a nya. 10 khof byanni de, khoerlof-aer uqduq tanqnymr-awq maqir ni, jirbaq dawr, yapir dawr, yabar dawr, arnuiv dawr laer khoerlof jawr-euq ma, aqyuif aqnyir-or. Nar, tiqnan keuvler ngae ngar kuv-anr ya anr-ir-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq duf yawr ni yaguiq ma. Khoerngae tiqjawr ngaq-anr noeq-awr jeq uqnoeq beur-a nya, aqyuif aqnyir-aq. Or, ngar beu garmanr navnav oekaq taq-anr ngaq-iq laer, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq gar nae, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrler-euq gar nae, Sanqpaq Yeqsur-euq lafnyir jawrjawr-aer armyan keuv jawr maqsiq nya ngar beu laer heulof noeq khof-a nya. Heugar deuq-anr nae-awr nae, danqbae-awr nae ngar Miqyaer-anr sharpov ma, aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae ngar iqnan keuvni, heugar nae sharpov-awr nae iqnan keuvni ngar Miqyaer-euq gar mrluf ma. Nar teumirnae yaerbof ardeuv teudeuv aer-eu lawr, Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer gar mr, hawjeq nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq Miqyaer de, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar teu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw ma. Aer-eu lof-aer Miqyaer ngaq-euq daefzir-anr aqyawf ngar yawnyir-awr ngae nae yawf-anr ya hageuf-eu teugar teu-aq, aqyawf nae ngaq-anr maeqnaeq laf-awr nae, aqyawf nae ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur bisiq nya lar-awr nae bi hageuf naeqlaf-euq mae. Gar yawmuiq teu Miqyaer nae aqyawf nae ngaq-anr mr danqbae naeqlaf-euq mae. Nar khoerngae tiqjawr ngar irbanq-awr nae, garma garbanq banq-awr nae, Miqyaer maqsiq nyani irbyov taq nae jawr ngae khawfni, haeq tiqnan keuvlar ngae lawr, 10 khof byanni ngar irbyov taq khawfni tiqnan keuvlar ngae Miqyaer ngaq-anr par kur khof laf-euq mae. Par yur khof laf-euq mae, aqyuif aqnyir-or. Haeq nymr nar ngar Miqyaer-euq gar mrluf ma. Haeq teumirnae ngar aer le, aqyuif aqnyir-or, Miqyaer aqduimaf-anr maqjir-a siq de. Nawr irkaq taq-awr nae Miqyaer ngaq-anr maqpar geuf nanr mae, maqpar mawrmawf mae, maqpar gaq mae laer noeqluf ngae tiqjawr nawr yawduir ma-aer noeqlaeq-euq mae. Miqyaer jawrgar ghoflar-awq laer ngar heulof-aer kurmawf mya, aqyuif aqnyir-or. Jarlif tiqdeuv par haw ngae, Erpersu deuvma, teugar deuv arciv civ lavhuiq-a, aqyuif aqnyir nga. Erpersu deuvma 1-a, deuvma 1 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer taq nga, aqyuif aqnyir-or. Aqdui Miqyaer-euq maeqshi iqbax tiqpawf-iq taqkhar maqza-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuflarni, mirtsaq tanqkhawr maqbae-euq minav-aer gaq-eu lafkhoer Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov taq-euq mae laer. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, Miqyaer aqdui ha-anr gar mr danqbae-euq laer aer teughaq, aqdui ha mirtsaq khoertav daefle-awr nae tiqtiv nuinoeq noeq nya lar-awr nae Sanqpaq Yeqsur garkawv yagaq-awr nae hageuf lar-euq teu taef-aer keuv maqngeur-eu nga laer mawrlar nga, aqyuif aqnyir-or. mqmir teu maqbae-euq mirnav nae nawq-anr nae ngaq-anr tsertaq-euq nga laer mawrlar nga aqyuif nyir-or. Mq hawr-eu mir teu maqbae-euq mirnav nae Miqyaer-euq nuima lafkhoer-anr aqdui ha-anr baetaq dzeur-awr nae tserdov dzaqtaq dzeur-euq nga laer mawrlar nga aqyuif nyir-or. Nar teumirnae Miqyaer mqmir teu maqbae-eu mirnav nae aqdui ha-anr tserdov taq teugar teu de, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer Kalizaq bipyeuf lar ma laer tserdov taq-awr nae noeqtsaev taq teugar teu, Miqyaer teugar teu lawr gar teu aqdui ha-anr yawmuiq jeq mr danqbae teugar teu, Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni aqyawf gar teu mrluiv jir taef-a laer heulof-aer aertaq nga aqyuif nyir de. Nar teumirnae nawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar teugar teu-aq, maqyaer maryaer maqngeur nga de. Miqyaer nae lavyaef-awr nae tsertaq-awr nae bisiq nya lar-euq nga laer gar yawmuiq jeq laer aer teu-aq, mqtav mirkhanq-anr sheuqkhof lef-eu gar teugar teu mr danqbae dzeur-euq nga laer Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni gar teu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw ma aerlof, nawr nae ngar yawduq bawlar-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le aqyuif nyir-or. Lormav deuvma 11 deuvzaq 29 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer-aq aqyawf nae bif-eu lafsawq hawr-eu aqyawf nae kur-eu khoer-anr maqpov maqpar lar laer taq nga aqyuif nyir-or. Miqyaer nae de, aqyawf nae bif-eu lafsawq laer aer nar geujeq nga laer aer nar, lafsawq teugar teu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf mae aqyuif nyir-or. Sanqpaq Yeqsur teu Miqyaer-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Aqjeq hawrjeq Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 aqjox-aer taq nga laer nar, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae laer taq mae. Nar, Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 keuv heulof paer taq mae. Iqbax mr-euq arpoeq khoer-aq, yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr nae bifnaeq lef-eu lafsawq khoer-aq, de, Sanqpaq Yeqsur khoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq mae laer aertaq teu lafsawq teugar teu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq lafsawq pyeuf-eu nga aqyuif nyir-or. Aqdui ha iqbaxzaq pyeufluf ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr de, aqdui ha iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui ha bi kakhof laer Sanqpaq Yeqsur teu bifnaeq lef nga. Miqyaer aqdui ha-anr lafsawq lof-aer Sanqpaq Yeqsur bifnaeq lef nga. Hawr-eu aqdui ha-anr kur-euq khoer maqpov maqpar lar aernar, Miqyaer mqmir maqbae mirnav nae nawq-anr gaq-eu lafkhoer tserdov taq teugar teu, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer bijawr lar laer tsertaq teugar teu, tiqpawf-ir maqpov maqpar lar laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Nawq-anr kakhof-eu jeq biza-eu laer aertaq teu, aerlawr khawf de, Miqyaer-euq nuinoeq Miqyaer nae kurtaq teu maqpov maqpar lar nga laer, nawr candov nar maqaer nya nga aqyuif nyir de. Nawr maqcandov ni nawr khoerkanr zifdan ni can-eu nar, nawr laeq-ir khawfni ghoflar nar de, nawr safhar ghawr khoerkeuvni nawr aryamq jav ghae mae. Nawr ghoflar-euq nar, Miqyaer nawq-anr kurtaq teu-aq maqpov maqpar nga. Miqyaer nawq-anr bifnaeq taq-eu lafsawq Sanqpaq Yeqsur teu-aq maqpov maqpar lar nga laer, nawr iqbax mr-a dzae mr mirnae Miqyaer nawq-anr maqpar bif ma laer heulof-aer maqjav nga laer aermawf nga aqyuif nyir-or. Nar, Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 5 lafkhoer aqjox-aer taq nga nar, aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer aer-eu, Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer heulof-aer aertaq nga aqyuif nyir de. Teumirnae aqyuif nyir-or, Miqyaer nawq-anr mqtav mirkhanq-anr sheuqkhof-eu laer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni aqyawf gar teu mrluiv jir taef-a laer ngar khawf jan ma de. Nawq-anr nae tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer nawq-anr aertaq nga de. Nawr aqgeu jeq janrluf lawr maqkaq, aqgeu jeq mirkhanq-anr jawr lawr maqkaq, aqgeu jeq duqkhanq-anr jawr lawr maqkaq, Miqyaer nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq-ir luf-a de. Nawq dawqpae jawrluf-awr nae, nawq nae jawrluf mae aqyuif nyir-or. Nar, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 18 lafkhoer aqjox-aer taq nga laer aer nar, Ngar nawmaf-anr murtsoeq aqnmr lof-aer maqbyaerdzae yaf. Ngar nawmaf jawr-eu gar par ghofle ma laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf dawqma sarjax dzaqtaq-euq mae. Mirtsaq khoertav oe-awr nae ngar nawmaf-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, de, lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, lmqbymr bi bafpanq-awr nae smq nan byanlar nar, smq nan ngae nan ghofdaef lar-awr nae mq khoertav ghofdaef le-euq khoer-aq, aqkar tiqnan ngar oe ma. Ngar nawr jawrgar oe ma, nawmaf jawrgar oe ma, murtsoeq aqnmr lof-aer maqbyaerdzae yaf laer, nawmaf-anr kakhof-eu jeq za dzeur mae de, kakhof ghaq ma de laer nae, kakhof-eu jeq za dzeur-eu mirnae hardaef mawr daef-awq de, maqngeur nar yawqhar yawqha can de laer aer yaf-anr nae can maqngeur nga laer mawrlar nga aqyuif nyir-or. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer-eu, Ngar nawmaf-anr murtsoeq aqnmr lof-aer maqbyaerdzae yaf. Ngar nawmaf-anr de, ngar nawmaf jawr-eu gar par ghoflar ma, par ghofle ma laer aer teugar teu-aq, nyiq jeq mawrlar nga aqyuif nyir-or. Tiq ardanqbae jeq nar, Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler-awr nae de, Miqyaer jawrgar aqma paw nuiler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur khoer Aqda Miqyaer-anr shar-awr nae yawshawr saflar, aqyawf-euq saflar aqdui ha nae bijawr le nga aqyuif nyir-or. Nar teumirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur aqdui ha nae jawrluf mae. Aqyawf saflar aqdui ha nae jawrluf mae. Yawshawr saflar aqdui ha nae jawrluf mae. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mawrdo ghaq de, mqdmr nae mqtav ghaqkhaer naeq-aer zafkale nga aqyuif nyir-or. Aqdui ha tiqnan sheuqkhof le nga. Haeq teugar teu aermawf nga aqyuif nyir de. Nar teumirnae iqnan ngar heulof-aer naeq mawf mya. Miqyaer aqdui-euq daefzir arsaq saqgar keuvni sheuqghae naeqlaf-eu mae laer nawq-anr maqbyaerdzae siq laer ngar nawq-anr aernaeq mawf mya aqyuif nyir-or. Nar teumirnae, Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 lafkhoer uqshoe gui-awq tiqpov par gui mawf mya. Nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-eu ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar teu mrluiv jir taef laer ngar yawduq baw ma laer aer ngae tiqjawr, hawjeq, Aqda Miqyaer aqdui ha-anr gar teu gar teu mr teu gar teu Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae arnan khoernan-anr, khoernan nar tiqtiv-anr paraer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-anr hawjeq Kalizaq-anr kurkhof jir-awr nae mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ngae, hmr ngae keuvni keuv aermawf nga aqyuif nyir-or. Gar teu mrluiv jir taef-a laer taq gar nae teudeuv hawngae smrdawq mawrlar nga aqyuif nyir-or. Ardanqbae dawq nar, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq de Miqyaer laer heulof-aer tiqdawq mawrlar nga. Nar, nyiqdawq tiqdawq nar, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni laer heulof mawrlar nga. Smrdawq tiqdawq nar, gar khoer mrluiv jir taef-a laer yawduq baw ma laer, dawq teu smrdawq-eu lafkhoer nae aqduimaf dzawgeuf-ir kar-euq aqyuif nyir-or. Teu-aq dawq teu smrdawq teu-aq geudeq nae yurlaf nga aernar, Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6-anr nae yurlaf ma de. Nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar yawmuiq teu mr danq hawjeq mrluiv jir taef laer ngar yawduq baw ma laer aertaq gar nae aqyuif nyir de. Gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq laer aer-eu teugar teu ghoqshuif banae arcuiv aer-euq ma aqyuif nyir-or. Nar, ngar yawshuif tiqpov par aer ma. Aqyuif nyir-or, gar teu yawmuiq jeq mr danqbae-euq laer aer teugar aqgeu jeq nga laer aer-euq nar, Lormav deuvma 8 deuvzaq, Lormav deuvma 5 deuvzaq 8 lafkhoer lof-aer taq nga. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan dzeur-euq mae laer. Aqyuif nyir-or, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya ngae de, Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya ngae, harnoeq harlov lar-eu lof-aer daef mae, smrkhoeq tanrjoe lof-aer daef mae, aqcawq-anr caekhof, aqcawq-anr diqkhof, aqcawq-eu pyur geuf meuq, aqcawq-eu pyur geuf mawf, aqcawq-anr caekhof mawf, aqcawq-anr dawqdoer ngaeq mawf, aqcawq-anr yaeqbawq janr mawf-eu tsawrhaq pyeuf-euq mae. Khoerlof-aer pyeufluf ngae de, khoerlof pyeufluf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq bishir dan dzeur-euq nga laer mawrlar mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf lar ngae tiqnan, aqghoer, Sanqpaq Yeqsur taq ngaq-euq gharduq, ngaq nae smrkhoeq khoeq-eu iqbax khoer, ngaq nae aqcawq-anr banq-awr joe-eu iqbax khoer, ngaq nae aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu iqbax khoer, khoer shadzae-eu laer lafyaq khoertav kamq shir-eu nga-iq. Teumirnae ngar shiqbur lmr-anr maqya ir ni mqtav mirkhanq ya ir nga-iq laer nawr siqnya lar ngae-aq, Miqyaer nawq-eu gharduq gar teu yawmuiq deuq mr danqbae dzeur-euq mae. Mr danqbae dzeur-euq mae. Nar nawq-anr khoerlof bisiq nya lar-awr nae Sanqpaq Yeqsur bi hageuf lar-awr nae khoerlof pyaeqdzae maqngeur aqyuif nyir de. Miqyaer nawq-anr par sheuqghae naeq-a siq. Haeq teugar aermawf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nawq-euq gharduq gar yawmuiq teu mr danqbae-euq laer-eu dzartiq deuv paw ngae, haeq laer aer nga aqyuif nyir-or. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer jeq dawqtawvluf bi ur jir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer. Aqyuif nyir-or, ngar heulof-aer ma de. Miqyaer nawq-anr gar yawmuiq jeq mr danqbae-eu laer aer-eu taq, nawr naef-anr lawrluf ngae, nawr lawrcif-anr, hawjeq lawrcif tawqluf ngae maqngeur nar khawfni nawr yawqzanr yawq tawqluf ngae maqngeur nar nawr iqbaxzaq pyeufluf ngae de, Miqyaer nawq-anr sheuq-awr nae saqlaq deuq dawqmaeq maeq gar Sanqpaq Yeqsur garkawv teu bi narhaq nga. Bi narhaq ngae Sanqpaq Yeqsur garkawv teu yagaq ngae tiqjawr, yawshawr saflar nawq-euq nuima lafkhoer-anr anr le shaw nga. Nar nawr gar mr nga nar mr nae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nga. Nawq-euq saflar teu daeflar nga. Daeflar-awr nae nawr Sanqpaq Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer tsawrhaq pyeuflar shawq nga. Aqjox aer nga laer aernar, mirtsaq khoertav zaqnanq tiq ghaq daefle nar, aqcoer yadawr-eu lof-aer, aqma aqda ya hawsav naeq-eu lof-aer, nawr saflar paw daeflar dzeur-eu nar, Miqyaer nawq-anr hawsav naeq nga. Nar teumirnae Miqyaer nawq-anr hawsav naeq-eu teugar teu gar teu yawmuiq jeq mr danqbae aernar, nawq-anr bawdaef dzeur nga saflar paw, nawq-anr bawdaef dzeur-eu teugar teu de, Miqyaer nawq-anr aqjox hawsav naeq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrlar-euq nar laer aernar, nawr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer daeflar dzeur-euq nar de, yawoer jeq khoer dawqtawvluf Miqyaer yurdov dzae jir nga maqmuiq-eu khoer tiqnan taef yurdov dzae maqngeur nga aqyuif nyir-aq. Aryamq zmq-anr nae aryamq arlaw zmq-anr nae yurdov dzae nga. Yurdov dzae jir nae dawqtawvluf yawshuif lavpar naeq nga. Nuinoeq maqaer, nuisawr maqaer, mrjeq sharkawv maqaer, yawqjeq navluf aqyuif nyir-or, khoergar nae nar, Miqyaer nawq-eu daefzir-anr lavmuiq lavshawr nae tsawrshuif bipyeuf lar-awr nae, Miqyaer nawq-anr arsaq saqgar keuvni sheuqkeuv naeq nga aqyuif nyir-or. Teumirnae ngar heulof-aer aernaeq mawf mya aqyuif nyir-or, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq jeq mr danqbae-euq laer aer teugar teu-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar-awr nawr tsawrshuif pyeuflar dzeur-euq nga. Aerlanr khawf nawr de, tiqkhaeq kar-ir nae nawr ghaqbaq baq-ir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr byaerdzae-awr Miqyaer byaerdzae-awr nae, iqbax taef mr canr-ir nga. Aqcawq nae taef cawqcawq canr-ir nga. Maqpar ghofler nya mya, Miqyaer ngar maqpar geufnanr mae laer noeq-ar ngae tiqjawr, nawr ghaq taqbaq-ir siq. Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Miqyaer nawq-anr kurluf-a siq de aqyuif nyir de. Ngar heulof-aer ma hae, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf de, hawr-eu byandui dui-eu lafsawq dawqtawvluf mq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae oe-euq mae. Aqyawf-aq, maqpov maqpar lar-eu, aqyawf-aq, povlav parlar-eu narsmr maqbaw-aer tiqjawr-iq maqpov maqpar lar laer taq nga. Aqyuif nyir-or, teumirnae nawq-eu iqbax arnavni naf khawf, Miqyaer nae nawq-anr iqbax maqpyaeq nya-euq iqbax maqjav. Nawr yawshawr saflar-anr yaeqbawq-aer maqngaeq nar, yawshawr saflar-anr yaeqbawq-aer maqaer nar, nawq nae mr-euq iqbax taq mirtsaq khoertav iqbax taq Miqyaer nae maqpyaeq nya-euq iqbax maqjav. Nar teumirnae Miqyaer nawq-anr yawmuiq jeq bifnaeq-eu laer aer-eu teugar teu-aq, de, yawmuiq jeq bifnaeq laer aer-eu teugar teu-aq, Miqyaer nawq-anr aqmyanluf dawqluf-anr nae bi uvlar mawf gar aermawf mae. Aqyuif nyir-or, yawmuiq jeq bifnaeq mawf-eu laer aer teugar teu-aq, yawdoer jeq bifnaeq mawf-eu maqngeur. Nawr banq-ir-awr nae garma garbanq banq-ir nae can ngae tiqjawr de, tsawrhaqzaq nmr ngeur nga lawr laer, nawr aqmyan khawfni lavlaeq nga, heupov-aq, maqpar hageuf ma, maqpar cawq mawf mya laer aer-awq jawr taef-a. Aerlawr khawf Miqyaer-aq khoer maqngeur nga aqyuif nyir-or. Miqyaer-aq nawr uvlar gar dawqluf nga. Nawr uvlar gar dawqluf-eu nar teumirnae, guiqlanq yawmuiq teu dawqtawvluf, yawmuiq jeq teu dawqtawvluf Miqyaer-anr nae oe-euq nga. Aqda Miqyaer-anr nae nar teumirnae yawshaef Aqda nae oe-a. Nar teumirnae Miqyaer nawq-anr yawmuiq jeq bifnaeq ma laer aer-eu teugar teu-aq, povlav parlar-eu maqbaw-awr, maqpov maqpar larni zif nga aqyuif nyir-or. Miqyaer nawq-anr bifnaeq laer aer-eu teu, Miqyaer aqdui-euq daefzir arsaq saq gar keuvni aqyawf sheuqghae naeqlaf-eu mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yaerbof ardeuv teudeuv gui ngae aqyuif nyir-or. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6-eu lafkhoer, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni aqyawf gar teu mrluiv jir taef-a laer ngae, nyiq dawq tiqdawq-anr parhaw ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni laer taq nga aqyuif nyir-or. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae Kalizaq pyeuflar-awr nae de, Kalizaq pyeuflar-awr nae, nawr gar banq banq-ir-awr nae jawrluf ngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr kur duidui mae. Nawq-eu nuima lafkhoer noeqlar mae nawq. Ngar oekaq dzeur-euq mya ta. Ghoe, ngar Kalizaq beu-ir ta. Ghoe, ngar heulof mr maqtsaq-aer ya laer nawr har noeqluf-eu khoerngae keuvni-aq Miqyaer nawq-anr kurluf-a siq aqyuif nyir-or. Khoerngae nawr kawr ghoflar-awq. Nawr ghoflar nar, nawr aqjox laeq-ir ca-ir lawr khawf Miqyaer nawq-anr aryamq bifnaeq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni de, aqyawf nawq-anr sheuqnaeq sheuqkeuv naeq mae. Sanqpaq Yeqsur arnan laer aer teu aqgeu nan nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nyiq pov tiqpov zafkale gar aermawf mae. Nyiq pov tiqpov zafkale teu aqjox gar aermawf nga. 1 Tersaqlorni deuvma 4 deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur mq-eu khoertav nae zafkale ngae, dawq bif-eu tersar gurdov lef-awr, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-eu tersar hawr-eu Miqyaer-euq darkhae tersar manrdov lef taef-a. Khoerngae, Kali lafkhoer shir-euq deuq jeqhu ghofdaef lar taef-a laer aer ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir-or, teu ghofdaef lar laer aer teugar teu, Sanqpaq Yeqsur nae shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq lof-aer ghofdaef lar gar aermawf nga aqyuif aqnyir de. Maqpar shir gar aermawf nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni laer aer-eu teugar teu-aq, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr gar yawmuiq jeq mr danqbae laer aer teu, nawr aqgeu jeq janrluf lawr maqsiq, aqgeu deuq jawr lawr maqsiq, Miqyaer nawq-anr kurlaf-awr nae, saqlaq deuq dawqmaeq maeq gar Sanqpaq Yeqsur garkawv yasiq nya-awr nae nawr noeqpov noeqpar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf teugar teu, gar teu mr danqbae teugar teu de, Miqyaer nawq-anr Sanqpaq Yeqsur-euq arnan-anr keuvni sheuqkeuv naeq mae. Arnan-anr keuvni bosav naeq mae. Tiqnan nawr shir-awr nae, mirtsaq khoertav shir-awr nae de, shir-awr nae Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae, nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-awr jeq lawr, Sanqpaq Yeqsur zafkale nga nan nawq-eu daefzir teu aqcawq tsawrshawr deuq nae ghofdaef larni, Miqyaer nae jawr nyani Miqyaer nawq-anr sheuqkeuv naeq mae laer aermawf nga aqyuif aqnyir-or. Teugar deuq-anr hawngae, Sanqpaq Yeqsur nae sheuqkhof dav-euq garkawv-anr aermawf ngae, gardeuq tiqdeuv par aertaq nga. 1 Tersaqlorni deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer, khoernar, yawdaef daefluf-eu aqduimaf aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ler-eu laer, mqmir yawkaq-anr mqdmr-euq lafkhoer tiqpov taef-aer bisheuq davlef taef-a. Khoernar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyanluf yajawr taef-a laer. Aqyuif aqnyir-or, nar, tiqdeuq maqshir-eu aqdui ha maqshir-euq mirnae nae Sanqpaq Yeqsur zafkale nar, aqduimaf-euq mawrdo teugar teu shiqshaq teu tiqpov taef-aer mawrdo parlar-awr nae, tiqpov taef-aer Miqyaer aqdui ha-anr sheuqdav le nga. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr sheuqdav le nga. Mq hawr-eu mir-euq yawkaq-anr gardeuq-anr Sanqpaq Yeqsur nae yadzoe le nga aqyuif aqnyir-or. Teumirnae, ngar heulof-aer ma, nawq-anr Sanqpaq Yeqsur de bigaq lar-euq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur garkawv bigaq lar-euq, Sanqpaq Yeqsur bi hageuf lar-euq khoer Miqyaer nawq-anr teugar sheuqkeuv laf teu, nawq-anr teugar sheuqkeuv laf-awr nae shiqbuq nmr-anr bi ga-anr laer maqngeur aqyuif aqnyir-or. Nawq-anr gar sheuqkeuv laf teugar teu-aq, Miqyaer nawq-anr mqtav mirkhanq-anr sheuqkhof laer mae. Maqngeur nar nawr Sanqpaq Yeqsur maqhageuf lar. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf lar dzeur-euq mirnae, nawr Miqyaer nawq-anr gaq-eu, Miqyaer nawq-anr tsertaq-eu, Miqyaer nawq-anr kurtaq nga laer nawr siqduq-aq. Khoermirnae Miqyaer nawq-anr kur-eu nga, nawq-anr gaq-eu nga, nawq-anr gar yawmuiq jeq mr danqbae nga laer aernar, hae Sanqpaq Yeqsur arnan-anr keuvni aqyawf nawq-anr sheuqkeuv naeq nga aqyuif aqnyir de. Nar-eu mirnae, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yadzoe ler ngae tiqnan, aqjox pyeuflar nga laer aer-euq nar, aqjox pyeuflar nga laer aer-euq nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyanluf yajawr-eu nga. Maqghawq maqghaer ni yajawr-eu nga aqyuif aqnyir de. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, nawr ghaq baq baq luf nar ngar nawq-anr heulof kur cawq ma. Nawr iqbax mr-awr nae maqghoflar nyani shaqluf nar khawfni ghoflar-awq laer ngar nawq-anr heulof kur cawq de aqyuif aqnyir-or. Ngar dzartiq dawq-anr par ir ma. Heudawq nar arsaq saq mae aqyuif aqnyir de. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 lafkhoer, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar heu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw-eu ma laer aer gar nae, smrdawq tiqdawq nar aqgeu nga laer aer-euq nar, gar khoer mrluiv jir taef-a laer yawduq baw-eu ma laer ngar khawfni yawduq baw ma de aqyuif aqnyir-or. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq teugar teu de, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr, Miqyaer hawrjeq Sanqpaq Yeqsur-euq arnan-anr keuvni sheuqkeuv naeq taef-a laer. Nar tiqpov navnav heulof noeq-a mae aqyuif aqnyir-or. Nar ngar murjur jur-eu jeq yadaq-awr nae de, Miqyaer-anr maqjan ni pyeuf-ir mya laer, yawqgar yawq ir, yawqgar yawq canluf mya laer, Sanqpaq Yeqsur byaerdzae mya laer, uqduq tanqnymr-eu maqir luf nyiq khof smr khof byanlar mya laer, heulof aer ngae tiqjawr ngar nawq-anr aernaeq nya de aqyuif aqnyir de. Ghoflar-awq laer, ghoflar-awq laer. Nar nawr heulof aer mae, nar ghoflar-awq ni ngar murjur jur gar daq ngae tiqjawr coq-ir mya siqler ta laer nawr heulof aer-eu nar, aqyuif aqnyir-or, nawr Miqyaer dawq-anr tiqpov par hawlar. Miqyaer dawq-anr haw ngae tiqjawr nawq-anr murjur jur jeq lar ngae, nawr maqghaqler nya-eu murjur jur jeq maqngeur nga laer mawrlar nga aqyuif aqnyir-or. Nawq-anr jurlar-eu teugar teu-aq, nawq nae coq-ir taq teu-aq, nawr Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr maqhaw-euq mirnae, maqdzawgeuf mirnae coq-ir nga laer, nawr maqghaqler nya-anr maqngeur nga aqyuif aqnyir-or, murjur jurlar jeq teu. Aqjeq nga laer aer-eu nar, Miqyaer nawq-anr ghaqler nyani bifnaeq taq nga laer mawrlar nga. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13-anr aqjox taq nga laer nar, nawmaf-anr keuvle teurle-euq yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq nae maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae nawmaf-euq, Miqyaer sarjax zif-eu mirnae nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni, daq coer ni buq-ir nya-eu garma shaqdanr taq-euq mae laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Ngar heulof-aer ma aqyuif nyir de, arhu dzeurlaf ngae, ngar gar heugar yaerbof teudeuv-anr hawr nae ngar civ-a mae. Arhu dzeurlaf ngae ngar aqjox noeqhaw nga laer nar aqyuif nyir-or, laer noeqhaw le. Ngar taq yapir yabar teugar teu dawrnyawq dzeur-euq mya. Tiqjov-ir ghae nae maqpar dar nya-eu mya laer, uqduq tanqnymr uqkhof-ir ma or-e laer guiqlanq shar-ir ma laer aer-awq ni, iqbaxzaq nya or-e laer noeq noeq-aer maqgeur nya laer maqir mawf nya laer khoerlof noeq haw-eu aqyuif nyir nga. Nar ngar dar ma laer dur nae jawr ngae tiqjawr, khar dar nya-euq de, maqdawr ni jawr nya-euq bala smr siq, smr siq jawr nya taef mae aqyuif nyir-or, pardawr khof-ir mya. Nar, khoerlof-aer dar dar tiqsiq dar dawrkhof, nyiq siq dar dawrkhof, smr khof dar dawrkhof laer, 10 khof byanni jawrle aqyuif nyir nga, 10 khof byanni. Nar ngar aqjox noeq lar nga laer nar, hur tiqjeq maqdar-awq mya nga laer, maqpar dar daeq nya mya laer, maqdar ni hawjeq maqdawr ni nmr maqpar jawr nya mya laer ngaq-anr khoerlof jan tsaev ghae mya aqyuif nyir-or. Jan tsaev ghae mya. Nar ngar yaerbof teu maqmawr haw aqyuif nyir-or, teugar deuq boftaq teu. Nar ngar aqjox noeq nga laer nar murjur jur teugar teu hmq-anr ngar maqbaeq ler nya laer lawr, maqghaq ler nya laer lawr. Nar gar hawngae, Miqyaer aer nga, nawr maqdaq coer murjur jur jeq nawr maqbi keuvle-a laer, nawr murjur jur jeq yadaq ngae de, nawr daq coer ni buq-ir-eu garma shaqdanr taq ma laer heulof-aer taq nga. Nar ngar-aq garma maqmawr lar laer aqyuif nyir-or. Dar nya-eu garma maqmawr lar, tiqjov ghae ngae maqmawr lar ma aqyuif nyir nga. Nar tiqnan keuvle ngae 28 khof khof lar ngae tiqjawr kawq-anr ya ur-ir ma, kuv-anr ya ur-ir ma aqyuif nyir nga. Nar kuv ya ur-ir ngae tiqjawr khoer beu yapir yabar maqjav mirnae beu mqpar yadawr nga lawr aqyuif nyir-or. Awr, dar nya mya laer noeq mya. Haer, dar nya mya laer noeq khoer-aq, kawq-anr khawfni kuv khawfni hawjeq ya khawqdawr-eu par jav nae aqyuif nyir-or. Nar ya khawqdawr-eu heu dar ma laer dur ngae maqdar nya le aqyuif nyir-or. Arnavni laejae khawf maqdar nya le. Nar, Miqyaer-euq dawq aertaq-euq nar, murjur jur-eu jeq keuvle ngae de, nawq-anr keuvle ngae, nawr daq coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr taq ma laer heulof-aer aertaq nga gardeuv-anr Miqyaer-euq dawq-anr hawngae lawr aqyuif nyir-or. Nar ngar heulof haw ma, laeq teu ngar buq-ir nya-eu garma geudeuq jav le teu laer ya khawqdar-eu garma teu beu tiqpawf-ir maqjav nga-iq laer heulof mawr-a aqyuif nyir nga. Yapir yabar teu dar-eu teu arciv yawshaq nya laer dur-aq, ya khawq-anr keuvler nya nae ngar dzaeq par shaq dzaeq nya nawq aqyuif nyir-or. Ngar heulof janr le, aqyuif nyir-or, ardanqbae ngar khof de, hawjeq gar kuv-anr ngae, armur jur jur teugar teu hmq nmr, ngar nmr yawdui mar shaq ma aqyuif nyir-or. Ya khawqdar-eu teugar teu dar ma laer dur ngae tiqjawr maqpar dawr ma laer noeqtsaev nae de, dawqtawvluf ya khawq kharjav-eu khoer bidzae jir ma, bidzae jir nae khoerlof jawr nar, smq nan jawr nya mya aqyuif nyir-or. Pardawr khof-ir ma, pardawr khof-ir nae ur laer par noeq-aer nya, smq nan dar nya gar pardawr khof le nya or-e laer par noeq-aer nae, par tsawq noeq-aer nae, par dar ma laer par noeqtsaev nae par dar ma. Haer dzar smq nan jawr nar pardawr khof-ir mya le aqyuif nyir-or. Nar pardawr khof-ir-eu teugar teu ur jeqjeq maqpar dar nya mya laer dur nae dawr ma nar, dawr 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 nar, tiqsiq nyiq siq pardawr keuv-aq nar par noeq khof-a mya nar. Miqyaer dawq aer teugar teu-aq aqdui ha-anr murjur jur jeq keuvle ngae aqdui-aq daq coer mae laer, maqdaq coer dawr ni buq-ir garma jav mae nar, or ya khawq teugar teu ngaq-anr murjur jur lar laer maqbae-ir nya Miqyaer-or laer heulof shar maqle nga. Nar noeqtsaev lar mya nar maqpar dawr ma laer, heugar deuq-anr taq-anr kayaf lawr bidzae duq jav nga aqyuif nyir-or. Or laer baf nae ir nae bidzae-awq nga nae, bidzae-a dawrdaev taq nar jeq noeqtsaev-a mya aqyuif nyir-aq. Nar noeqtsaev nae nar, bafdzae jir nae narni shawq keuv-a ngae tiqjawr par haw ngae, arlo shawqtur-eu nar hawqdzaq nar ya khawq maeq lar laer, nar aqcawq-anr shar-ir aer ngae-iq, maqpar dawr ma laer dawqma sarjax dawqtsaev par ngaeqtaq-euq mirnae shafdawr nya nawq nar maqshar-ir saf aqyuif nyir-or. Or nar ngaq nae bidzae taq-eu kayaf gawr deuq pov-ir ma nar, pov-ir-aq maqjav ler aqcawq bidzae jir mirnae, nar or aqcawq mawr mawr nga laer hawr nae aqcawq nae ya khawq dawqdzae khoer bidzae taq gar ghov ghov dawr maqle aqyuif nyir-or. Dawr-eu nar ngaq-anr heulof noeq-aer nya, aqjeq poeqshaq-aer nya-ir laer maqpar dar nya mya maqpar dar nya mya laer, ngaq daefzir nmr ya khawq dar nae nmr maqjawr nya luf-a laer ngar heulof noeq ma aqyuif nyir-or. Pardawr khof ma nar, pardawr khof-eu nae tiq ghaq dawrdawr jawr nar Miqyaer yaerbof yaerdawq gui nar, parlar-eu mya nar, Da-awq laer, da-awq laer. Arlor, shir par noeq-aer mya nar, heu myav pov dar-awq maqdar nya laer, dzar tiqpov noeqtsaev nae par dar ma laer heulof-aer aer-eu mya. Aer ngae tiqjawr ngar, ngaq-euq cawqdeuq-anr naeq ma. Ngar dar ma de, dzarpov ya khawf dar ma laer. Ngaq-euq cawqdeuq aqjox aer nga laer nar, nawr ya khawf dar nya nar, nishawq khoer pav nanrma maqpar dovlar-euq ngar laer aer mae. Nar yawf teudawq ngaeq nya laer-aq, ngaq-anr keuv lof noeq nya laer aqyuif nyir-or. Ngeur jeq nya ler ta laer nishawq nanrma maqpar dovlar jeq nga laer, ngaq-anr jov noeq nga laer aernar, maqpar dar nya jeq-a le ngar ta laer, myavpov ma le janr haw ta laer khoerlof noeq le nga lawr. Nar khoerlof noeq nae, noeqtsaev nae dar ma laer dur nae, ya khawf zeur taq khoer ngaq-euq cawq-anr par bafnaeq ma aqyuif nyir-or. De, Miqyaer dawq aer teu-aq, murjur jur jeq keuvle taq, tsawrhaqzaq nae maqdaq haw jeq keuvle maqngeur-a laer, aqcawq khawfni tov dawr dzaw-awr nae dar nya nga laer, ngaq-anr maqdaq haw jeq keuvle maqngeur-a laer. Nar, murjur jur jeq keuvle ngae tiqjawr Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawr maqdaq coer murjur jur jeq maqbi keuvle-a laer, ngar ya khawf bi dawr dzaw teu-aq, ngar dar nya nga laer bi keuvle nga laer. Nar, khoerngae tiqjawr, ngar murjur jur jeq keuvle ngae, ngar dawr dzaw ngae tiqjawr, ngar dar nya-eu garma khawfni shaqdanr taq nga laer ngar khoerlof-aer jan ma aqyuif nyir-or. Bafnaeq-aer nae noeqtsaev nae dar ma. Or, dar ngae tiqjawr, cawq-awr keuv bafnaeq-aer nae dawqma sarjax dzaq-awr nae mrlof jawr ngae tiqjawr, bala tiqsiq jawr nya aqyuif nyir-or. Jawr nya nae par dawr ghof ma. Maqpar par nya mya laer khoerlof noeq lar mya nar ngaq-anr. Or, tiqkhof byanni shaq aqyuif nyir de nga. Nar, par noeq khof-aer nya le dar ma laer lawr aqyuif nyir-or. Nar, khoerlof maqya janr nya tiqpov tiqpov taef-aer maqya dar tsaev nya laer par noeq mya nar, tiqnan tiqnan arcuiv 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 arcuiv-aer yadawr Kali nga laer khoerlof noeq le. Ardanqbae ngae-aq, tiqnan khoer 20 yov dawr-euq khoer, iqnan 20 yov dawr nar, nishawq 18 yov, sarpaeq 17, paeqzar 15 laer khoerlof dawrdawr oeka ma laer khoerlof-aer noeq aqyuif nyir nga. Khoerlof noeq nae khoerlof dawrdawr dawrdawr dawr oeka-euq khoer-aq, 3 yov taef-aer bala nyiq siq byanni jawr aqyuif nyir nga. Aqjeq mirnae 3 yov taef-aer bala smr siq jawr-euq nga laer aernar, uqshawq paw hawqdzaq ngae keuv dawr maef le aqyuif nyir-or. Nar-anr paw hawqdzaq ngae keuv dawr maef-a le. Nar uqcif paw hawqdzaq ngae keuv dawr maef-a le laer. Nar teu 3 yov taef-aer dawrdawr dawrdawr jawr-euq teu, 2 yov taef-aer maqgaq ka-ir nya le, 1 yov taef-aer maqgaq ka nya. Nar ngaq-anr nuima paer nya aqyuif nyir-or. Ngaq-euq daefzir taq yakhawf dar dar maqpar jawr nya nga laer, yakhawf dar dar nae yakhawf maqdawr ni nmr maqpar jawr nya nga laer, Miqyaer-eu ngaq-anr maqpar bae-ir mya nae pardawr khof le aqyuif nyir nga. Pardawr khof-awr nae tiqnan keuvlar mae Miqyaer ngaq-anr aer mae. Aqli-or laer, nawr nmr laer, nawq-euq ghaq-anr taef ghoe ghoe dar mirnae nga laer heulof-aer aerlar mae Miqyaer ngaq-anr. Nar tiqnan keuvle ngae ngar kuv-eu gardeuv lawr, sanqbof dzaw-eu artiv laer jav nar, nyiq tiv tiqtiv-anr davler-awr nae sanqbof pardmq taef jav gar gardeuv ler nae, Jarlif geur nae, pawqtsuif pawqdmq tmq-awr nae Miqyaer guiqlanq shar-iq. Miqyaer-or laer, nawq-eu dawq taq laer, murjur jur-eu jeq taq cawq nae maqdaq haw-eu jeq keuvle maqngeur-a laer ngeur mae. Aqcawq daq haw nae aqcawq khawfni dar jir nga laer, nawr sarjax zif-ir mirnae ngar maqdaq coer murjur jur jeq maqbi keuvle-a laer aertaq-euq mae laer, keuvle nar-awq ni buq-ir-eu garma shardanr taq mae laer aer mae laer, ngaq-anr garma teu tiqpov toeqmawr naeq-aq sher Miqyaer-or laer, ngar janrdui jir ma ngaq-euq daefzir nae laer lawr, yakhawf dar teu janrdui jir ma laer aernaeq le. Ngaq-anr tiqpov maeqnaeq-aq sher Miqyaer-or laer, ngar maqpar baeq le mya, nuinoeq maqpar dov mya, garma guiqkanr nae khawfni ngar janrdui jir ma laer yakhawf maqpar dar nya mya Miqyaer-or laer, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq lar laer ngar ghoe nan guiqlanq khoerlof shar-iq nymr. Khoerngae nan-anr nae nar ngar of kale-awr nae, yakhawf armyav nan armyav pov dar-eu aqgeu ngae dar-eu laer keuv maqpar sharnoeq ma. Jir mya ngaq daefzir laer dur nae tov oe ka nya nar, khoerngae nan nae nar baoq tiqjeq anrlar-awr nae, dawrma laer khawf maqnoeq, maqdawrma laer khawf le maqnoeq ni khoerlof jawr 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 nae, iqnan keuvni jawrluf siq aqyuif nyir nga. Heulof ghae nya nga aqyuif nyir de. Aqdui ha darma laer noeqtsaev-awr nae lof lof heujeq teujeq teujeq heujeq laer janr ngae mqdar nya aqyuif nyir. Maqpar dar nya mya Miqyaer-eu ngaq-anr cawba naeqlaf laer aer ngae tiqjawr-aq, ghoe, nymr keuvlar ngae-aq, iqnan keuvni de, iqnan nar armyav khof byanlar nga laer aer-euq nar, ghoe khof byanlar keuv-a nga aqyuif nyir. Iqnan ngar yakhawf maqdawr ni jawrluf. Teumirnae iqnan ngar heulof-aer ma aqyuif nyir. Miqyaer ngaq-anr arhur bavnae ngar 14, 15 khof khof ngae nae gar mr danqbae khoer Sanqpaq Yeqsur-anr bi gaq-eu khoer, bi gaq-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur bi hageuf-eu khoer de, gar yawmuiq jeq mr danqbae-eu khoer de, Sanqpaq Yeqsur Kali keuvni gar teu mrluiv jir taef-a laer aer-euq mirnae, hae, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar-awr nae hageuf-eu khoer, zaqguq guq lar-awr nae ngar caev byov-awr nae jirbaq dawrdawr can-or laer, karaoke laer kur nga lawr, cawq lawr jirbaq dawrduq ir can diqdiq caer caer can laer, or, dzaq-awr ganr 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 can-eu taq, 10 khof can-eu aqyuif nymr ngar. Aerlawr khawf Miqyaer-euq dawq teu-aq, aqdir aqmar pyeuf nga laer, arhuba ngar 14 khof khov ngae nae Miqyaer ngaq-anr gar mr danqbae-euq khoer, iqnan Sanqpaq Yeqsur arnan keuvni sheuqkeuv naeqlaf-eu gar teu mrluiv jir nga laer ngaq-anr mawrlar mya. Miqyaer ngaq-anr kurkhof laf-euq mae aqyuif nymr. Kurkhof laf-awr nae haeq ngar ya khawf maqdar nya-awq bi dar nya lar-euq mae aqyuif nymr. Nar teumirnae iqnan ngar Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof mya, huiqkhof mya laer, huiq mya laer ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq le. Ngar ya khawf maqdawr ni khoerlof-aer jawrnya ngae maqghoe-a aqyuif nymr nga. Yapir yabar keuv maqdawr ni khoerlof jawrnya ngae maqghoe-a. Iqnan ngar arkhof 36 khof 37 khof-anr anr le ma aqyuif nymr. Nar-euq mirnae aqyuif nymr hawsher, ngar 30 hawjeq ngar 17 18 khof-anr nae aqdzawq argan ganr nae jawr-eu 28 khof-anr keuvni jawr ghae aqyuif nymr. 28 khof-anr nae nar ngar Miqyaer-anr tiqpov par sharpov-awr nae, par ghof lar-awr nae, iqnan ngar haeq gardeuv-anr yaerdawq khawf nymr jaer nae gar mrluf ma. Kuv ur khawfni ur-ir ma aqyuif nyir de ngar de. 3 khof dzaeq-eu 4 khof-eu dawqpae jawrle aqyuif nymr ngar kuv ur de. Nar ngar iqnan ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Miqyaer aqdui-euq, aqduimaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae teugar teu lawr. Sanqpaq Yeqsur-euq Kali-euq arnan keuvni gar teu mrluiv jir taef laer ngar jan le. Nawq-eu gar nawq-eu jeq nawq-eu daefzir khawf ngar jan le aqyuif nymr. Erpersu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 4-anr par haw-aer nar ngar dzaeq mqmir maqbae mirnav nae Miqyaer nawq-anr tsertaq nga laer, ngaq-anr tsertaq nga laer mawr-a nga aqyuif nymr. Nar Miqyaer-aq maqpyaeq dzae nga aqyuif nymr. Aqdui-aq tsawrhaqzaq lof dur nga aqyuif nymr. Tsawrhaqzaq teu aqdui haqzaq bawdov lef ngae teugar teu aqyawfmaf-anr sanqbof bi dzaw jir le laer, sanqbof bi dzaw gor le laer noeqtaq khoer, aqdui haqzaq aqdzawq arnav dzawq khawfni lawr, aqdui ha nae noeqbae bae taf khoer maqbyaerdzae mya lawr aqyuif nymr. Aqjox ghae khawfni gheu khof laf-awr nae bi dzaw jir mawf mya lawr. Aerlawq khawfni zaq khoerghaq aqdui ha nae aer-eu gar maqgeuf ni laer caevcaev byov nar maqpar ghaenya mya lawr aqyuif nymr. Maqcaev byov ni laeq-ir nae armyar pov ghoflar khawfni aqdui ha aqyawf-anr yawmuiq jeq biza mawf ni aqdui ha nae noeqtaq gar gawr deur sheuqkeuv mawf mya lawr aqyuif nymr. Ghaenya nar sheuqkeuv mawf mya lawr. Khoerlof dur mae aqyuif nymr. Aqdui ha arnavni laeq-ir ca-ir taq khawfni Miqyaer jawrgar ghoflar-euq nar, nawr Miqyaer aqyawf nawq-anr sheuqkeuv mae. Sanqpaq Yeqsur arnan keuv yawf sheuqkeuv mae laer ngar nawq-anr heulof-aer aernaeq mawf mya aqyuif nymr. Haeq gar tiqdeuv par gui ma aqyuif nymr. Gar teu yawmuiq jeq hawjeq gar khoer mrluiv jir taef laer aer teugar teu 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 7-anr heulof taq nga. Khoermirnae aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali ghofle-eu gar nuima keuv-awr dawqluf ngae, nawmaf-euq lafkhoer lafsawq tiqjeq maqteq-a laer heulof-aer taq nga. Nawr ghoflar-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr ghoelar ngae tiqjawr, nawq-anr lafsawq bifnaeq taq teugar teu, Sanqpaq Yeqsur bifnaeq taq teu maqngeur nar, yawqjeq yawq lafsawq bifnaeq taq teugar teu tiqjeq maqteq-a laer taq nga. Sanqpaq Yeqsur arnan-anr dawqluf nar de, nar gardeur par-awr ngae laer taq nga. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq arnan ngae nan, nawmaf-anr aerkhar maqza ni, arsaq saqngae keuvni aqyawf nawmaf-anr bizif naeqlaf taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq arnan ngae keuv tiqpawf-iq aerkhar maqza ni, nawq-anr bizif naeq-a taef-a laer, nawq-anr bi yawf zif naeq-a taef-a laer, aqyuif nymr ngaq daefzir aer ma taeq, ngar soeq aer ma lawr. Ngar ardanq bae ngae, Kalizaq yawfjir nae daefle-awr nae 13 14 khof khof-aer byan nar, ngar Miqyaer-anr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-euq ma, ngar tir aqma hageuf-awr nae ircuf shawr-eu ma nga. Nar khoerngae tiqjawr Miqyaer ngaq-anr de, gar teu yawmuiq jeq mr danqbae-euq mae. Nar ngar 17 18 khof khof lar nar can ma, khoer can khoer haeq de. Miqyaer ngaq-anr 28 khof khof-a nar ngaq-anr par sheuqkhof laf-euq mae. 10 khof byov-ir nae par sheuqkhof laf-eu khoer, teugar heudeuq-anr par tsaqler mae aqyuif nymr haeq laer taq nga de. Yeqsur Kali-euq arnan ngae nan de, ngar tiqpawf-iq aerkhar maqza ni arsaq saqngae keuvni de, aqyawf de ngaq-anr bizif naeqlaf-euq mae laer ngar ngaq-euq dawq ngaq-euq tsawrmyanr dawv-anr nav heulof mawrlar mae aqyuif nymr haeq. Ngar dzeurlaf ngae aqjox janr-eu khawfni iqnan ngar Miqyaer jawrgar ghoflar-euq mirnae, Miqyaer ngaq-anr gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq khoer Sanqpaq Yeqsur arnan keuvni gar khoer mrluiv laer janr-eu mirnae, ngar Miqyaer-euq lafkhoer ghoflar-awr nae Miqyaer ngaq-anr Sanqpaq Yeqsur arnan tiqpawf-iq aerkhar maqza ni, Sanqpaq Yeqsur nae dzoerler ngae nan, nawr-aq yawmuiq nga, nawr-aq sarjax zif nga, nawr-aq ngaq nae aer-eu gar mr nga laer aerkhar maqza ni, Sanqpaq Miqyaer gar teu gar teu mrluiv jir taef laer ngar yawduq baw-euq ma laer aer lof-aer, ngaq-anr sheuqkeuv naeq taef laer ngar yawduq baw-eu ma aqyuif nyir-or. Nawr khawfni yawduq baw-awq laer ngar nawq-anr khoerlof-aer kurcawq ma aqyuif nyir-or. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 23 aqjox-aer taq nga laer aer nar, laer taq nga aqyuif nyir-or. Nuisar bif-eu Miqyaer yawqghaq, nuisar bif-eu Miqyaer aqyawf ghaq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawmaf-anr lafshaw-awr aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae nan, nawmaf-euq saflar nuima hawr-eu mawrdo dawqtawvluf aerkhar maqza ni, aerkhar maqza ni bosav luf-ur laer, bosav naeqlaf-euq mae laer. Aqyuif nyir-or, teumirnae yaerbof aer-euq nar, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar ni sheuqghae-awr nae, mqmir maqbae minav nae nga lawr. Nawq-anr tsertaq-euq khoer, nawr mirtsaq khoertav daefle-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bisiqnya lar-awr nae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq nawr siqnya lar-awr, nawq-euq iqbax pidzae-euq garkawv nawr siqnya lar-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr nawr hageuf lar dzeur-euq mirnae, nawr iqbaxzaq maqpar ngeur mae. Khoergar nae nar, nawr Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae khoerngae nan keuvni de, Miqyaer nawq-anr bosav naeqlaf mae. Nawq-euq nuima, nawq-euq mawrdo, nawq-euq saflar, nawr Sanqpaq Yeqsur nae kur-eu gar of khof lar nar de. Aqyuif nyir de, khoerlof mae. Uqshoe ba ngar aer-eu lof-aer zaq tiq ghaq aqda aqma sanqbof bi dzawgor mawf khawf ni, aqyawf aerdawq maqgaq-ir ni can-eu nar, de paftawf-awr nae, paftawf-awr nae bi dzaw-ir aer nae, aqyawf maqdzaw mawf nar jeq maqghae nya beuq lawr aqyuif nyir-or. Nar teumirnae, zaq khoerghaq of lar-euq nar, aqdui ha aqyawf-anr bi dzaw jir ma, bi dzawgor ma laer aer-eu khoer bi dzawgor nya-eu lof-aer, aqdui ha khawf ni tiqtiv keuvlar ngae, ya of lar-euq nga laer mawrlar nga aqyuif nyir-or. Of lar-euq nar, Miqyaer aqyawf sarjax zif-eu mirnae lawr, nawq-anr ardanq bae ngae gar mr danqbae-eu khoer de, Miqyaer nawq-anr Sanqpaq Yeqsur arnan keuvni mrluiv jir naeq nga laer mawrlar nga aqyuif nyir-or. Ngar heulof-aer ma aqyuif nyir-or, Miqyaer nawq-anr aqgeu jeq mr laer kurtaq aqyuif nyir-or. Nawq-anr ardanq bae ngae nae aqgeu jeq kurtaq, her hmq noeqkhof-ir-awq. Erpersu sanqbof-anr hawngae, Erpersu sanqbof-anr nya siq, hawjeq lawr panmaeq sanqbof-anr hawngae de, Erpersu sanqbof-anr hawjeq Erpersu meuq-anr bof khofnaeq-eu khoer, Miqyaer Erpersu Kalizaq armur aqjox-aer nga laer nar, gaq-eu yawoer hmq-anr of khof lar-awq laer aermawf aqyuif nyir-or. Of khof lar-awq laer nawr gaq-eu yawoer hmq-anr byaerdzae nga laer, Miqyaer nawq-anr gar mr danqbae ngae khoerngae Miqyaer nawq-anr aqjeq kur-a laer nawr gar of khof lar-awq. Khoergar of khof lar-euq nar, Miqyaer nawq-anr gar mr danqbae-euq khoer de, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr arnan-anr khoerngae nan keuvni mrluiv jir mae laer ngar jan ma aqyuif nyir-or. Nawr of khof lar-awq laer ngar nawq-anr kur le aqyuif nyir-or. Nawr aqgeu deuq irkaq taq-iq, aqgeu deuq jawrluf le nawr nymr aqyuif nyir-or. Nawr uqduq tanqnymr dawqpae jawr nga laer nawr garmanr kaq gar jawrluf-a siq. Nawr saqlaq dawqpae jawr nga laer garmanr kaq gar jawrluf-a siq. Nawr yaerbof yaerdawq-eu dawqpae jawr nga laer garmanr kaq gar jawrluf-a siq. Nawr mawrdo pae nga laer nawq-euq saflar irkaq taq-euq mirnae, iqnan of khof lar-awq laer ngar kur cawq le aqyuif nyir-or. Of khof lar-awq laer, of khof lar ngae tiqjawr Miqyaer sarjax zif-eu mirnae de, Miqyaer nawq-anr ardanq bae ngae aqjox noeqtaq-euq nar khoerlof noeq-a siq. Ardanq bae ngae nawq-anr aqjox noeqtmq taq nar khoerlof noeqtmq luf-a siq. Ardanq bae ngae nawq-anr aqjeq bimr laer noeqtaq nar khoerjeq bimr-a siq aqyuif nyir-or. Nawq-anr aqgeu jeq bif laer noeqtaq nar khoerjeq bif-a siq Miqyaer nawq-anr gaqluf mae siq aqyuif nyir-or. Zaq tiq ghaq arnav doer khawf aqda aqma gaq-eu lof-aer de, aqma aqda jawrgar of lar nar aqma iqbax pyaeqnaeq lof-aer, Miqyaer khawfni nawq-anr iqbax pyaeqnaeq mae laer ngar heulof-aer aermawf mir aqyuif nyir-or. Haeq gar deuq-anr aertaq ngae tiqjawr, 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer lof-aer taq nga. Nymq-mr tsaq-awr dawr-eu uqdzanq ngaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Arnan khoernan keuvle ngae, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, uqkhov khoersiq ngaq-anr bifnaeq laf taef-a. Ngar taef-aer maqngeur-eu, zafkale-eu gar gaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr khawf bifnaeq taef-a laer, nawr shuir uqkhov khoer za mawf mya laq aqyuif nyir-or. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu nar, aqyawf-anr laeqhmq taq-eu tsaq-awr dawr-eu uqdzanq khoer de, aqyawf arnan khoernan-anr keuvni aqyawf-anr bifnaeq laf mae laer aqyawf yawduq baw-euq ma laer aertaq nga. Aqyawf yawduq baw-euq ma laer, aqyawf-anr khoer-aq sheuqkeuv daeflaf-euq mya Miqyaer laer aer nga aqyuif nyir-or. Nar, aqyawf-anr taef-aer maqngeur, aqdui har khawf bif mae laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Teugar deuq nawr Sanqpaq Yeqsur zafkale gar gaq-eu tsawrhaq nar de, gaq-eu laer aertaq teugar yagaq gar aermawf nga. Nawr nuima nae gaq-eu, Miqyaer-eu zafkale-awq, ngar nawq-anr gaq mya. Sanqpaq Yeqsur zafkale-awq laer gaq-eu tsawrhaq teu gaq-eu laer aer teugar teu aqjeq mirnae gaq nga aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae gaq nga laer aer-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer uqkhof lar-euq mirnae gaqnya-euq mae. Haeq ngar aer ma, yawjeq maqjeq nawr de, iqbax taef mr jawr nar, Sanqpaq Yeqsur zafkale mae aer nar nawq-anr guvlar mya aqyuif nyir-or. Guvlar taef-a. Aqjeq mirnae nawr iqbax taef mrluf mirnae ghoe Sanqpaq Yeqsur zafkale nar, siqbur nuima yagaq anr mya laer nawq-anr khoer noeqlar-eu baqdanae nawr guv mae, nawr maqgaq-a. Aerlawr khawf tiqtiv keuvlar ngae nawr uqkhof lar-euq nar, Sanqpaq Yeqsur jawrgar uqkhof lar-euq nar, Miqyaer jawrgar uqkhof lar-euq nar, nawr yawmuiq jeq taef mrluf nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-euq mae. Ghof ler gar gaq-euq mae. Iqnan ngar haeq Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu nawr tiqbyan tiqlof hanya-eu ma, hageuf ma, laqkhaq caer mya, ghofler-awq laer ngar heulof kurluf-eu siq aqyuif nyir-or. Nar teumirnae heulof aermawf nga, uqdzanq teu nawq-eu gharduq khawf ngeur-eu mae laer aqyuif nyir-or. Nawr uqdzanq teugar teu za mawf nar, ngar nawq-anr Jarlif teudeuv gui naeq mawf mya de. Nawq-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-eu Miqyaer, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar teu mrluiv jir taef-a laer ngar jan ma. Ngar yawduq baw ma. Miqyaer nawq-anr aqgeu jeq mr laer khaer-aq, Miqyaer nawq-anr aqjeq bif ma laer aer-aq, Miqyaer nawq-anr aqgeu deuq-anr sheuqkeuv laf-a. Miqyaer nawq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-ar ni sheuqkeuv laf nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, nawr khoerngae nan iqbax sharpiq-awr nae Sanqpaq Yeqsur kakhof ghaq bigeuf dzeur-eu nar, Miqyaer nawq-anr ghoflar-awq laer kurluf mae. Nawr gar banq banq-ir taq nar, nar nawr gar banq maqbanq-ir ni iqnan keuvni yawfzif nya nar, Sanqpaq Yeqsur arnan keuvni nawq-anr sheuqkeuv naeq mae, gar teu hmq mrluiv jir naeq mae laer ngar nawq-anr aernaeq ma. Yaerbof teu aertaq-euq nar, tiqghaq navnav Miqyaer nawq-anr saqlaq geuf laer kurtaq laf, tiqjeq navnav mr laer aertaq laf, khoer nawq-anr gar khoer mr danqbae-eu khoer, iqnan nawr tiqjeq maqmawr larni maqmr pyeuf nya par ghae lawr khawfni, Miqyaer nawq-anr sheuqghae luf mae. Miqyaer nawq-anr gar teugar teu yawmuiq jeq bimr laer nawq-anr danqbae teugar teu Sanqpaq Yeqsur Kali arnan keuvni aqyawf gar teu mrluiv jir ma laer-a, nawr aqyawf nae aer gar mrcaw nar-aq mae. Miqyaer aqyawf mrluiv jir ma laer aertaq ngaq nyir-or. Aqdui mrluiv jir-awq laer aertaq maqngeur ngaq nyir. Nawr ngaq nae gar mr yawmuiq jeq mr danqbae-eu teu nawmaf mrluiv jir de laer heulof-aer khaertaq maqngeur ngaq nyir de. Miqyaer aermawf nar, nawq-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-eu Miqyaer de, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu arnan keuvni gar khoer mrluiv jir taef-a laer aertaq nga. Teumirnae nawq-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae khoer aqyawf Yeqsur Kali arnan keuvni aqyawf mrluiv jir ma laer aertaq lof-aer iqnan Sanqpaq Yeqsur jawrgar uqkhof lar-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le aqyuif nyir-or. Teumirnae aqduimaf ha gardeuv nae yaerbof ardeuv teudeuv nae dzawgeuf-eu smr jeq lawr aqyuif nyir-or. Nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-eu ghaq de, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar khoer mrluiv jir taef-a laer yawduq baw ma. Nawr yawduq baw ma laf aqyuif nyir-or, ngar yawduq baw ma de. Nar-euq mirnae iqnan ngar aqyuif nyir-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya aqyuif nyir-or, uqkhof lar-awq laer de. Nar, iqnan Miqyaer-euq gar mrluf-eu deuq jawr nar khawfni, nawr Miqyaer nae nawq-anr teujeq mr laer gar khoer yawmuiq jeq mr danqbae khoer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr keuvni aqyawf khoer gar khoer mrluiv jir naeq mae de. Teumirnae nawr maqguv ghaq-a, gardzaq garkawv-anr maqguv ghaq-a. Miqyaer nawq-anr gardzaq garkawv nawr shawq-awr nae nawr mrluiv jir de laer nawq-anr tov maqaer taq, aqyawf mrluiv jir le laer taq. Nar mirnae nawr aqyawf nae khaer-eu gar mrnar ghaq laer ngar nawq-anr ghaq heulof-aer bifnaeq le aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya. Tiqghaq navnav Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae, or hageuf lar ngae nan noeqtsaev mae nawq. Or ngar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma laer iqbax noeqpov noeqpar-awr nae haer, tiq khof nyiq khof kar-ir nar, nyiq khof smr khof kar-ir nar, or murjur jurlar gar coq-ir-awr nae laer caev byov taq-awr nae, or dawqtmq nymr maqle ni jawr nar, aqyuif nyir-or, Miqyaer nawq-eu gharduq maqjir-a siq de. Miqyaer nawq-anr Sanqpaq Yeqsur arnan keuvni sheuqkeuv-awr gar mrluiv jir mawf-eu mae. Nawr uqkhof lar. Sanqpaq Miqyaer nawq-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur arnan keuvni sheuqkeuv-awr nae gar khoer mrluiv jir nyani nawr uqkhof lar-awq laer ngar nawq-anr kurcawq le aqyuif nyir-or. Ngar 10 khof byanni byov-ir taq ma aqyuif nyir-or. Byov-ir taq-awr nae ngar 28 khof byanlar ngae ngar uqkhof lar ma aqyuif nyir-or. Kurtaq nga laer aqjox siqlar nga laer aer-euq nar, ngar yawnyir-eu ngae nae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr 14, 15 khof byan nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae ngar bartirsaq mr ngae nae Miqyaer ngaq nuima lafkhoer aer-eu mae. Yaerbof dzaw-ir-awq laer, yaerbof dzaw-ir-awq laer ngar nawq-anr ngaq-euq gharduq saqlaq bigeuf ma laer dawq bimaeq bimaeq ma laer aerkhawfni ngar maqdzaw-ir aqyuif nyir-or. Ngar ngaq nuima lafkhoer taef tov jir uiq taq-anr nae bijav-euq ma. Maqdzawr ni khoerlof jawr-euq ma. Aqyuif nyir-or, nar 17, 18 khof khof-aer byan nar, or, cawq maqmuiq-eu cawqdeuq nae cawqcawq-aer lawr. Or laer khoerjeq jirbaq dawr ya khawf dawr laer khoerlof cancan-aer iqdaeq iqcae jir can ma. Or nar, sawr-eu shir aqyuif nyir-or, 17, 18 khof nae can-euq 28 khof keuvni can keuv-euq laer nar 10 khof dawqpae can-aq aqyuif nyir de. Nar 10 khof dawqpae can-awr nae, tiqtiv keuv-ar ngae, yapir yabar teu gaq-awr nae lawr nar, daqnoeq nae nyaef nyaef bi tae-a. Daqnoeq nyaef nyaef bi tae nae maqmeuq-eu keuv jawrler-eu, kof siq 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 jawr-ir nae maqjawr nya pawr ghofle nar, daqnoeq nae nyaef nyaef bi tae-eu khoer saqlaq tiq ghaq lar nae ngamaf-euq saqlaq maernawq, ngamaf ngaq-anr khoerlof aer-eu mae aqyuif nyir-or. Yaerbof dzaw-ir-awq laer, nawr daqnoeq nae nyaef nyaef tae teu nawr maqir peuq nar, aqyawf ha khawfni tawqha-ir ma laer khoerlof aer-eu mae. Gar jawrjawr nae tawqha-ir ma laer nar, khoergar jawr bif-ir nar nyiq khof smr khof byan nar maqpar nyaef nyaef maqpar tae mae laer. Nar ngar yaerbof dzaw-ir ma laer khoerlof noeqtsaev mae. Nar aerlawr khawfni haeq, ngar maqpar dzaw-ir mawf mirnae yapir yabar parya gaf tawf ngar siq laer, parya gaf tsafle ngar siq laer yapir yabar par baf ler laer par le ma nar, par le nae daqnoeq nae pirbi nyaef ma lawr aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae taeq teugar teu mae. Nar Miqyaer ngaq-anr, Miqyaer ngaq-anr kawq maqur minav nae tiqpov par kurlar mae de saqlaq-anr ghoe nae, caev maqmeuq-anr jeq yaerbof dzaw-ir-awq laer aerlawr ngar maqir-a. Haeq teu mae aqyuif nyir-or, Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae nga laer ngar mawr nga. Miqyaer har ghaenya ni ngaq-anr kurkhof nga laer, nar, ngar saqlaq-eu ghaq ngaq-anr yaerbof dzaw-ir-awq laer kurlar ngae tiqjawr ngar dzaw-ir ma laer noeqtsaev khawf maqir-aq de. Maqir-euq khoer haer yapir yabar par gaf tawf-awr laer par ghae nga laer Miqyaer ngaq-anr daqnoeq-anr khaer nae, lursuir-anr khaer nae binyaef lar-euq mae. Binyaef nae kur bidawv-euq mae. Miqyaer ngaq-anr kur bidawv nae, kur dawv-awr nae yaerbof teu yabi gui-a laer khoerlof-aer noeq nga lawr Miqyaer beu lawr. Ngar ngaq-anr khawf mawf ngaq siqlar ngae beu lawr. Nar yaerbof gui nga lawr, ngar yaerbof gui nae haeq Miqyaer siqnya lar-awr nae, tiqpov yawshuif laer par ghof khof lar-awr nae haeq iqnan keuvni Miqyaer gar mrluf nga aqyuif nyir-or. Ngar yapir dar, yahawq dar, yabar dar de, nar yawmuiq muiq laer daefkhof lar nga lawr. Arhu ba-awr nae nymr-a tiqpawf-ir maqdur laer aqyuif nyir de. Arhu ba nar mawrdo khawf jae ngawr ni ghae-awr nae, tsavkhanr khawf byaq ni ghae-awr nae aqcawq maqhaw peuq-a ngaq-anr. Nar-eu mirnae nymr nar nyiq-awr jeq 30 khof khof byanlar khawfni, arhu ngar 17, 18 khof, 22, 23 khof khof ngae navmaqtser zaqguq guq dzaeq nga laer paraer-a siq ba pur ghofler ngae lawr aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae ngar khoerlof noeq siq aqyuif nyir-or. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae nya laer Miqyaer dawq teugar teu aqdir aqmar daef nga laer, nar ngar jakhawf yapir dawrdawr can can, jirbaq dawrdawr can, iqdaeq iqcae janr can, or lorkeuv keuv ga laer heulof can khoer shirtaw taeq ni ghawqmya pov keuvle haw aqyuif nyir-or ngar. Jirbaq dawrdawr jir gar ir ngae aqcawq nae micaer khawf tsawv tsawv bi tae haw, manrtsaf daepav nae awq bi tsawv haw, tawrni maqtsawv taf aqyuif nyir de. Khoergar uqduq khawf bi khov haw aqjir janr maqshir ni teugar dzeurlaf dzeurlaf hawjeq dzeur-ir nya teugar teu-aq, Miqyaer ngaq-anr gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan-anr keuvni gar khoer mrluiv jir laer nga laer ngar heulof mawr-euq ma aqyuif nyir. Nar teumirnae iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae nawr jirbaq dawrdawr can le laf, ghaq baq baq-ir-awr nae ghof lar-awq. Nawr shir-euq khov teu za mawf mya laf aqyuif nyir-or. Shir-euq khov-aer gar hmq za mawf mya laf. Ghof khof lar-awq. Ghof khof lar-awq de, ngar nawq-anr aernaeq ma, ghof khof lar-awq laer. Aqcawq aqjeq aer-eu lawr, byaerdzae yaf khoer-aq, nawr jirbaq dawr nae nawr teulof ghae nae or jeq maqmuiq-a, nawr jeq jeq maqbae luf-a, tiqjeq maqdzaw cawv nya luf-a, tiqjeq maqjanr nya luf-a laer aerkhawf ni kharngeur. Aqyuif nyir-or, byaerdzae yaf-awq. Aqcawq nae ngaeq khoer-aq, nawr nae Miqyaer ngaeqcawq nar ghaq, nawr nae Miqyaer, aqcawq ngaq-anr aer mae ngar gardeur yaerbof dzaw-eu ngae, armyav siq dzaw dov nya nga laer haw ma nga laer nae, nar tiqkhof dzaw dov nya lar, armyav khof dzaw dov nya nga laer haw ma nga laer khawf ni paraer-eu mae. Nar gardeur nae, ngar gardeur-anr yaerdawq khawqnymr gar mr-awr nae, Miqyaer ngaq-anr cawq tiq ghaq par bifnaeq lef-eu mae. Lawr, nar cawq bifnaeq lef taef maqlof ni aqbur burzaq tiq ghaq par bifnaeq lef-eu mae. Haeq nar ngar yaerdawq khawqnymr jawr nae, de, hawjeq lawr, miqzaq khawf jawrlar, zaq khawf jawrlar-awr nae zawqjir teq-awr nae gardeur jawrluf ma. Haeq teunav ni jawr nya-euq ma ngar, aqcawq ngaq-anr hawteq-eu mae. Ardanq bae ngae-aq, nawr armyav khof dzaw nya nga laer haw ma, armyav keuv jawr nya nga laer haw ma, yapir yabar maqdawr khof-ir ni, maqdawr khof-ir ni armyav keuv jawr nya nga laer haw ma laer, aqcawq nae ngaeqlar khoer-aq baqbo laer daedzae ma aqyuif nyir nga. Nar ngar kawq-anr nae uqduv lar-awr nae gar yaerdawq khawqnymr yaerbof dzaw le-awr nae, yaerbof dzaw le-awr nae de, kof siq byanni dzaw-awr nae ngaq-euq pu-anr tsawrshir shir gar ghofler nae, ngaq-euq cawq nae dawq tiqdawq bi ngaeqnaeq-eu khoer tiqjawr maqngaer nya nga. Haeq laer ngaeqnaeq laf aqyuif nyir-or. Haeq laer aer-a, De ngaq-euq cawq khoerghaq de laer aer lar. Ngar tsawrshir shir gar ghofler nae hawqdzaq dzaqtaf ler-euq nar laer aer-a. Nawr beu yaerbof dzaw-ir ngaq lawr laer, arhu aqdzawq teunav nar dzawq-eu laer, uicuiv lar paq ghae nga laer heulof aer nga. Armyav siqjawr nya nga laer haw ma ngar nawq-anr laer heulof aer-a. Nar ngar laer ni, armyav siqjawr nya laer nmr ngar maqsiq laer aer lawr ni ngar noeqtsaev ma, ngar khoer paw maqpar daef ma laer, maqpar daef mawf mya laer ngar heulof noeqtsaev ma. Aer lawr laer aer-a le. Yaqbav teugar teu dawr ngae, tiqpov oeq siq ngaq siq dawv dawv-anr dawr-eu tsawrhaq teunav nar noeqtsaev-awr nae dzawqdov nya gar ya haw nga lawr laer aermawf nar beu, tiqpov dawr ngae oeq nuiv ngaq nuiv dawv dawv-anr dawr-eu tsawrhaq laer mawf nga. Ngeurmae cawq-or laer naeq ma, nawr aer teu-awq tsaq mae laer, ngar nawq-anr janr haw maeqnaeq mirnae nawr aer, nawq nae aer teu-awq tsaq mae. Ngar arhu nawq-anr tov janr maeqnaeq mirnae nawr-awq tov noeq-eu mae laer lawr. Nawr ngaq-anr maqjan coer-a laer lawr. Arhu ngar tov daer doe-euq mirnae, nawr ni tov lof parlar nya paq laer, nawr ni maqjan coer paq laer, ngar khawfni parnya laer ngar maqaer de, aernaeq ngar par ma laer noeq ma laer aernaeq le nga lawr. Nar-eu mirnae ngar yawr maqaer khofnaeq aqyuif nyir-or. Yaqbav nuiv tiqpov dawr ngae oeq nuiv ngaq nuiv dawr-eu tsawrhaq haw ma laer heulof aer la aqyuif nyir nga. Ngar tov aer de aqyuif nyir de. Tiqpawf-iq nuijan maqanr-a yawmaf ngaq-anr. Nar ngar ngaq nuima lafkhoer ngar heulof noeq ma. Ngar par ma laer noeqtsaev taq ma laer, aqcawq ngar jov aer doer khawfni ngar garhu janr taq-eu mirnae aqcawq ngar haw-eu khoer-aq ngaq nae janr-eu baqdanae mae laer aqcawq nuima maqpaer nya laer ngar heulof noeq ma. Nar ngar yawmaf nuima paer nar-awq maqtsaq de. Nawr beu ngaq-anr maqjan nga-iq, nawr beu ngaq-anr heulof aer doer-a nga-iq, ngar yawmuiq ngar par ma laer dur ngae, nawr beu ngaq-anr ghaq maqbif ni heulof aer doer lar nga-iq laer heulof nuima paer keuv maqtsaq aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae maqtsaq nga laer aer-euq nar, tiqpov par haw khof-eu ngae ngaq-anr aer doer lar khoer-aq ngar yawdoer jeq taef janr maeqnaeq beu lawr yawmaf lawr. Nar yawmaf khoerlof ngaq-anr maqhaw mawr nya beu. Naeq nar ngaq maeqhu paw ngar par nga laer beu, Miqyaer lof-aer maqdur beu nar yawmaf Miqyaer myavnuiv lof maqtsof mir-a yawmaf mawr nya beu nar. Nar ngar deuq maqsiq duq nya gar ler. Arcuiv ngaq khof byan nar aqjox ghae lar laer, arcuiv smr khof byan nar aqjox ghae lar laer ngar deuq maqsiq nya gar, ngar deuq maqaer tsaev nya gar, aqcawq-anr dzaeq jawrpar aer tsaev nya lawr. Nar teumirnae aqyawf khawf aqyawfmaf khawfni ngaq nae mr maeqnaeq-eu jeq-anr mawr nae aer-eu mae khoer-aq ngaq-anr ca-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu keuv ngaq-anr ca-eu mae. Ngar aqyawfmaf janr maeqnaeq mirnae aqyawfmaf khawfni heulof mawr-euq mirnae aer-eu mae laer ngar heulof hageuf le aqyuif nyir-or. Ngar heulof aernaeq ma, ngaq cawq-anr lawr, ngeurmae cawq-or, nawq nae ngaeq keuv tsaq mae laer, ngar nawq-anr tov lof janr maeqnaeq mirnae, nawr khawfni heulof aer mae laer, ngaq nae maqjanr haw gar aer nmr ngaq-anr aer doe nga lawr. Ngaq janr haw maeqnaeq beu aqyawfmaf lawr. Nar-eu mirnae ngar heulof aer le. Nar ngar heulof aer ma aqyuif nyir-or. Heugar deuq tiqghaq navnav yapir-a bardawr dzaw taq-awr nae, nawr dar ma laer dur ngae nawq-anr aqjaf jaf lar-eu tiqdeuq navnav jawr-eu nar, nawr nuima taqpaer. Nawq-anr aqjaf jaf lar-eu khoer khawfni nawq-anr khoerlof aer-eu khoer ni aqyawf nawq-anr mawrtaq mirnae, nawr janr gar mawrtaq mirnae aer-eu mirnae nawr khawfni ya hageuf coer-eu mae. Nawr yapir-a bardawr dawr-aer, nawr yamar dawr dawr-aer, nawr khaqmiq sheu shir-aer can-eu mirnae khoerlof mawrtaq mirnae aer-eu mae. Nawq-anr hawtsaev taq mirnae, nawr dar nya-eu myav maqmawr lar-eu mirnae aer-eu mae. Aer lawr khawfni nawr teu hmq-anr ghaq taqbaq. Aqcawq-anr khawfni nuima taqpaer. Nawr heulof aerkhof naeq nya-eu mae. Nawq nae aer-eu teu-awq tsaq mae, nawq nae mawr-eu teu-awq tsaq mae. Aqjeq mirnae nar ngar heulof janr haw maeqnaeq mirnae laer nawr dzeurlaf ngae ngaq-anr heulof mawr-eu mirnae laer aer lawr khawf ngar aqkar gar nae nar iqnan nae nar ngar heulof maqpar daef ma laer ngar noeqtsaev taq ma cawq-or laer, ngar heulof maqpar janr ma de laer heulof aqzaqza laer heulof aerkhof naeq-awq laer ngar heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya aqyuif nyir de. Gardeuv narhaq luf tiqghaq nav nar jawr nar de, nar iqnan uqdzan nar yawshuif tiqpov par aer ma. Miqyaer aqdui-euq daefzir arsaq saqgar keuvni aqyawf sheuqghae naeqlaf-eu mae laer. Miqyaer de, Miqyaer nawq-eu de, Miqyaer nawq-eu lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq Miqyaer de, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq arnan keuvni garkhoer mrluiv jir taef-a laer ngar jan ma. Nawr khawf jan-awq laer Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 lafkhoer Miqyaer nawq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr garkawv bisiq nya-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv nawq-euq iqbax buq-ir nya garkawv bi gaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf lar-euq gar yawmuiq jeq mr danqbae teu, mq khoertav sheuqkhof laer gar mr danqbae teugar teu, Sanqpaq Yeqsur Kali arnan keuvni gar khoer Miqyaer mrluiv jir mae. Nawr Miqyaer nae bisheuqghae nar, nawr Miqyaer garma-anr of khof lar nar, iqnan nawr garma-anr dov-ir taq nar, ghof khof lar-awq laer ngaq nawr heulof kur le, ghof khof lar-awq laer. Aqyuif nyir-or, ghof khof lar nar, nawr Miqyaer nae sheuqghae gar le-eu mae. Miqyaer nae mawqdawr taq gar le mae. Miqyaer nae tsaqtsov taq gar le mae. Miqyaer nae arpyar daq taq gar lekeuv-eu mae. Nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maeq tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Nawr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Nawr aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Nawr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr nae aqcawq dzawgeuf hawgeuf par ghae-eu tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Nawr aqcawq-anr sarkir kamq nya tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Nawr aqcawq-anr ghaq bif nya tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Nawr pyurshuir jav-eu tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Nawr gardanr tsoeq tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Aqcawq nuikhanr, aqcawq hawngae nuikhanr shuir-eu tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Tsawrhaq tsawrmuiq pyeuflar-eu mae. Yawoer khoer dawqtawvluf bi-eu jir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Nawq-anr lavbae par naeq mae laer ngar jan ma aqyuif nyir-or. Teumirnae nymrcif-aq gardeur nae nar, arsaq saq ma aqyuif nyir de. Ngar gardeur hawluf deuq-anr heulof shar ma. Nawr narhaq ngae, yawmuiq mya ngeur mya laer ghaq zalar mya laer dur-eu nar, tiqpov shar tsaf naeqlaf laer ngar nawq-anr heulof tanqshar ler aqyuif nyir-or. Gardeur-anr ghaq baq luf ghawqmya jawr-a. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae de, hageuf lar-awr nae tiq khof nyiq khof ngae ghaq anr bar lor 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 laer heujeq teujeq aer lawr khawfni, murjur jur gar maqghaqler ni coq-ir-awr nae ur laer irbyov ghae-euq, uqduq tanqnymr khawf maqlar ni laer irbyov ghae-eu, ghoeq khof tser khof irbyov ghae-eu teu ghawqmya jawr-a. Nar teudeuq-anr yagaq nar khawfni aqyawfmaf Miqyaer jawrgar ghof-aer nyani laer, nawr khawfni shar tsaf ghae-awq laer ngar nawq-anr heulof tanqshar le. Miqyaer-euq gar tiqkawv lof mr ma laer aqyuif nyir-or. Nawq-anr khawfni Miqyaer guiqlanq 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr bif luf laer nawq-eu daefzir khawfni guiqlanq za-awr, nawq-eu zawqjir khawfni bawle zale-euq zawqjir bipyeuf-awr nae, nawq-eu zaq nawq-eu oeqpaq oeqma khawfni Miqyaer-euq garma cannya ni, Miqyaer guiqlanq bif luf laer ngar heulof-aer kurcawq le nar, aqkar nmr arsaq saq-aer ngae ngar dawqcar tiqbymr pan-eu teugar teu nar, dawq ngaeqghae-euq dawq, guiqlanq bif-eu dawq laer nga. Pirma nae, Miqyaer nae pirma-anr bingaeq-eu dawq pyeuf nga. Yaqve Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif luf laer aer-eu dawqcar khoerbymr narhaq nae arsaq saq ma de. Ngar nymr guiqlanq shar caw naeq ma aqyuif nyir-or. Tiq aqjeq nae gharduq nga laer nar, gardeur narhaq luf-eu tiq ghaq nav nar de, daefzir maqpoeq maqlawq nya laer Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr byaerdzae mae laer noeqluf-eu tsawrhaq-euq gharduq, uqkhof-aer nyani ngar heulof shar caw ma nar, nyiq jeq tiqjeq nar khawfni, gardeur jawrluf-awr nae saqlaq geufluf maqngeur nar, Miqyaer tiqjeq paq mr laer khaer-eu gar, ardanq bae ngae bae muiq-awr nae arsaq awr jeq ghanrcae keuvlar nya lar maqle tsaf nyani jawrluf deuq khawfni ngar guiqlanq shar caw naeq ma. Miqyaer nawq-eu lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq khoer Sanqpaq Yeqsur Kali arnan keuvni gar khoer mrluiv jir mae laer ngar yawduq baw ma. Aerlof-aer nawr khawfni yawduq baw larni ngar guiqlanq shar caw naeq ma nar, smr jeq tiqjeq nar, heugar deuq narhaq luf-eu tiq ghaq nav nar nargawr-eu javluf nar, taqler-awq laer ngar guiqlanq shar caw naeq ma. Aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar lar ma. Mq khoertav jawr-eu Aqda-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nawq-eu guiqlanq baqdani Da Miqyaer-or hae, iqnan nawq-eu yaerbof yaerdawq ngamaf-eu daefzir khoertav keuvle mya. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq-anr hawngae tiqjawr, mqmir teu maqbae-euq mirnav nae nawr ngamaf-anr gaq-eu lafkhoer nae tserdov taq nga laer mawrlar mae. Nawq nae tserdov taq-eu teugar teu tiqjeq ghae nae-iq maqpov maqpar lar laer, ngamaf iqbax dzae mr baqdanae nawr maqpar gaq ma, maqpar tser ma laer maqpar lar laer aermawf nga. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq teugar teu iqnan aqyuif aqnyir gardeur narhaq luf-eu deuq khawfni, Aqda-or hae, nawq-eu dawq teu yagaq ngae tiqjawr, nawq-eu dawq teu aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer bidaef-ir lawr, mirtsaq mirmuiq khoer bipyeuf lawr. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf-eu lafkhoer gar teu yawmuiq mr danqbae-euq laer aer teugar teu, mqmir maqbae minav nae ngamaf tsertaq-awr nae ngamaf mirtsaq khoertav daefle ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or hae, ngamaf iqbaxzaq pyeufluf ngae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr bisiq nyani ngamaf-anr par sheuqkeuv laf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur garkawv yagaq-awr nae, iqbax pyaeq-eu garkawv, iqbax shardzae-eu garkawv yagaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awr nae, kakhof-eu jeq za-euq mae. Mqtav mirkhanq-anr zaq pyeuflar-euq mae. Gar yawmuiq jeq teu mr danqbae teugar teu, Sanqpaq Yeqsur Kali keuvni nawr gar teu mrluiv jir ma aer lof-aer, nawr maqbyaerdzae laer aer lof-aer jan mya. Aqda Miqyaer-or hae, Aqda Miqyaer-or hae, gardeuq-anr Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awr nae, laqkhaq caertavni hageuf lar-awr nae, tiqkhaeq ka-aer nae ghaq baq baq-awr nae, murjur jur gar coq-ir-awr nae irbyov taq-eu deuq, Aqda Miqyaer-or, iqnan nawr aqyawfmaf kurkhof laf lawr, kurkhof laf lawr. Nawr-aq yawpoeq yawlawq-a siq, Miqyaer nawq-anr gaqluf-a siq, Aqda nawq-anr gaqluf-a siq laer nawr aernaeq lawr Da-or. Nawr aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqpyar daqtaq khoer maqjir-a siq, aqpyar daqtaq khoer bipyeuf ler mawf-a siq laer, nawr aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer aernaeq-awr nae bi khof lar lawr. Haeq gardeuq-anr yapir yabar dawrdzaw taq-awr nae, jirbaq dawrdzaw taq-awr nae, maqdawr mawf nya or-e laer aerkhawf ni maqdar nyani shaqluf deuq, iqnan tsawqtur lar-awq laer ngar ghaq heulof bif le. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr khawf ni ngar nawq-anr tov tanqshar ma. Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf nuima lafkhoer baeqler nyani ghaqler nyani, nawr nawq-euq muiq-eu shawr-eu shawr saflar nae baoq bifnaeq nae bi tuq lar lawr. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq garbanq banq-aer taq deuq-anr jirbaq-eu garbanq, khaqmiq sheu-eu garbanq, dawqdae gha-eu garbanq, dawqmaeq dawqtsov maqmuiq-eu garbanq banq-aer taq khoer, khoerkanr nae bi ghofkhof larni, Yeqsur Kali-euq garma khoerkanr bi ghofkhof-ir nawr sheuqghae naeqlawq. Aqda Miqyaer-or, haeq gardeuq-anr saqlaq geufluf-eu Miqyaer gar mrluf-eu deuq-anr, nawr yawf-anr tiqjeq mr laer yawmuiq jeq mr laer khaer-awr nae danqbae-euq khoer ghanrcae keuvlar ngae, maqle tsaf nyani pyeuflar taq-euq teugar teu, iqnan nawr aqyawf-anr ghaq yawshuif shuif laer lanqnaeq lawr. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq lof-aer, nawq-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq Miqyaer khoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq arnan keuvni gar khoer mrluiv jir taef-a laer aernaeq-euq lof-aer, yawmuiq jeq mr danqbae-eu khoer nawr yawf-anr mrluiv jir naeq ma aer-euq lof-aer, iqnan aqyawf-euq nuima lafkhoer-anr yawduq bibaw lawr. Aqyawf-anr saqlaq geuf laer kurtaq le laq. Yawqjeq navluf nawq-euq gar mr laer kurtaq-eu ghaq-anr, nawr gar mr danqbae-euq khoer mrluiv jir naeq lawr Aqda-or. Aqyawfmaf daefzir nawr guiqlanq bif lawr. Aqyawfmaf daefzir-anr yawduq bibaw lar lawr. Aqda Miqyaer-or, haeq gardeuq narhaq luf-eu tiqghaq navnav, nar-eu gawr-eu paw yadaq luf nar, Yeqsur nae yanar-eu manrkhaeq baqdanae taqler-euq mae laer aer-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-or, iqnan Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler-awq laer dawq bif le. Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler-awq laer dawq bif le. Ngamaf-euq daefzir khoertav keuvle teurle-euq yawqjeq navluf lafkhoer nae nawq-anr gaq-eu tsawrhaq gharduq nar yawmuiq jeq bidov lar ma laer aer-euq lof-aer, tiqpov yadaq ngae tiqjawr nuijan tiqtiv bi gor ler lawr. Tiqjeq-anr yadaq ngae tiqjawr nuijan tiqtiv bi gor ler lawr. Tiqjeq-anr yashaq ngae tiqjawr tsawrkhav tiqtiv bi khavlar lawr. Tiqjeq-anr yatanqpuq ngae tiqjawr tsawrganr tiqtiv parbi javlar lawr. Nawq-anr ghoe-eu jeq bi myaqlar lawr laer ngar khoerlof-aer tanqshar le. Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-euq daefzir khoertav nawq-aq lafkhoer aernaeq taq ma laer ngar heulof tanqshar le. Nymrcif heugar heu yamq lafkhoer ya narhaq lar-eu yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer nawr toeqciv-awr nae ghaq bifnaeq lawr laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr gardeuv narhaq luf-eu deuq de, nawmaf-anr guiqlanq huiqma laer ngar heulof-aer naeq mawf mya. Aqyuif aqnyir de, nar, gardeuv narhaq luf-eu deuq-anr bisiq bigaq mawf-eu nar, ardanq bae-eu jeq nar, nishawq cif nar, yaerdawq haw-eu aryamq laer de ngaq nae aertaq-eu lof-aer, saqlaq arpaq ceuqmuiq-anr bi maeqlar ma. Aqyawf ma mirkhanq-anr jawrluf mae. Nar, tiqghaq tiqmir tiqmir laer heulof maeq ma laer ma tiqjaw tiqpov tiqpov-aer nar, aqkar jaw-eu nar, ABS smr khof jav-eu mirnae maeq-aer maqjav ya. Maqjav mirnae gardeuv ไลฟ์สด jawrgar ya haw-eu mae. Nar, วันที่ 28 ngae, ฟื้นฟู jav mae lawr. Saflar kurnoeq yawbui nar, saqhalar meuq-eu nae paqlaq lar nae maeqlar aqyuif aqnyir de. อาจารย์ Steve laer kur laf nar, teumirnae teughaq aqyawf guiqlanq dawq maeqlar lar nar, oe-awq laer heulof kur cawq le. Oe-awq laer nar tiqjeq aermawf nar, yaerdawq haw-eu aryamq-anr cantae luf-eu saqlaq arpaq maeq gar narhaq muiq mya, ghaq zalar mya laer yawmyaq ghaq aer-eu mae. Nar ngar heulof-aer naeq mawf mya. Aqyawf วันที่ 28 ngae nan gardeuv oe mae de. Nar nawmaf yamawr-eu mae laer, aqyawf-anr yamawr-eu mae laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mya de. Saqlaq arpaq aqkar nmrcif nishawq cif maeqlar-eu khoerghaq de, hawjeq aqkar jaw jawrnan dzeur-euq nyiq nan ngae nan-anr oe mae laer nar, ฟื้นฟู gar aqyawf uqcif hmr-eu mir-anr aqyawf aqdui ha naeq-aer guiqlanq shar taf mae laer ngar heulof-aer bisiq bigaq ma de aqyuif aqnyir de. Nar-eu mirnae nawqha khawfni yamawr taef-a laer ngar heulof-aer aernaeq ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv arsaq saq-aer ma aqyuif aqnyir de, suiba ngaq nae aer-euq lof-aer dawqcar tiqbymr pan ma nga. Hawjeq bawrtsanq deuvma khof-eu lafkhoer aertaq nga. Hawjeq Ya'we Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif luf laer, Ya'we Miqyaer-euq myavpyawq nawq-anr jawrbaw ciqpyawr laf luf laer, nawq-anr kharmr kharshar-eu jeq bibaw biza le luf laer dawq ngaeqghae taq-euq dawqcar khoer panma laer ngar aertaq lof-aer ngar heulof panma de. Haer, arsaq saq-aer ngae, tiqghaq tiq cae cae naeqlaf de laer heulof tanqshar ma. Miqyaer gar mr ma laer lawr, khawrcae ghae-awq laer, khawrshaq tsaf ghae-awq laer, nishawq sarpaeq Miqyaer nae yajawr ler maqsiq. Iqnan kharmr nya-eu khoer-aq, mr ghae-awq. Lafnoer nae yawf laer mrnya-eu teu-aq, mr ghae-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le. Awq, ngar ngaer nya aqyuif aqnyir-or, tiqjeq javlav aqyuif aqnyir-or, ngar nawmaf-anr aernoeq naeq-eu. Haeq laer ngar aqyuif aqnyir-aq, aqnymr Christmas aryamq keuvlar-euq mirnae, nar Facebook paw lawr aqyuif aqnyir-or, Christmas-euq arbar yawmuiq muiq laer janr taq-awr nae, yurdav taq nae jav nga. Nar yurdav taq nae jav nar, aqgeu ghaq khawfni Christmas aryamq keuvlar mirnae, lafsawq bif-eu lof-aer, hawjeq Messenger paw laer gardeuq-euq arbar khoer laf-ir laf-ir laer bif mya lawr aqyuif aqnyir-or. Maq hawjeq yawpar maqhaw nar taqlaq ler laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mya aqyuif nyir de. Arbar khoer janr janr laer toeq-anr lef dzeur-euq nar de, khoer toeq-anr lef dzeur-euq nar, aqyawf ler-anr gardeur toeq-anr lef dzeur nar, nawq-euq muiqteuq-anr anr-eu kawrmq khoer dawqtawvluf-ir nae pyur keuv yurdov dzaq jir nya nga jeq aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae heulof aertaq ngaq nar-eu mirnae, iqnan Kalizaq deuq ngar dzaeq yawawq awq laer Christmas-euq arbar khoer janr janr khoerlof-aer geufmawf mirnae lawr, nawr nae ngar-awq geufmawf beu lawr. Arbar khoer lawr aqyawfmaf nae janr taq-euq nar-eu mirnae, heugar toeq-anr lef nae lorjmq kmr taq-awr nae bi paf ler-eu laer janr taq-euq nga laer heulof mawrlar nga aqyuif nyir. Teumirnae yanr-awq laer ngar heulof-aer ghaq bif de aqyuif nyir de. Teumirnae arbar yurlaf ler nar, aqdir aqmar duqduq circir teugar teu-aq, hawjeq mirtsaq cir maqngeur nga laer siqduq-anr nae yurka nar muiqdzaeq taef-a laer ngar heulof-aer bifnaeq mawf mya, aernaeq naeq mawf mya aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae yanr laer heulof-aer le, mirtsaq cir gar teu nar aqyawfmaf yawshuif shuif yawshuif shuif jeq laer noeqdov noeqdov-aer ghawqmya jeq janrluf nya nga aqyuif nyir-awr. Nar tsarpaf Christmas-euq hawr nae khof hawjeq khof oer jir-awr khof shuif dovlar-eu arbar laer heulof-aer janrdov taq-awr nae aqdui ha-anr bi yurgeuf ler-eu laer heulof janrdov taq-euq gar, heugar toeq-anr ghae nar aqduimaf-euq muiqteuq-euq khoer dawqtawvluf aqyawfmaf kawrmq khoer yurdov jir-eu nae pyur keuv taqnaqkaq pyur anr-eu keuv yurdov dzaq jir nya nga laer heulof-aer aertaq nga aqyuif nyir de. Ngeur-eu nmr maqngeur-eu nmr maqsiq aqyuif nyir de. Tov ni gar Facebook paw heulof-aer teuv-a taq nga. Nar-eu mirnae yanr-awq laer ngar heulof-aer aqyuif nyir-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Nar teumirnae ngar heulof-aer arsaq saq ma aqyuif nyir de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf de. Tiq ghaq tiq cae cae ghae-awq de. Sawr maqya cae nar cae ghae-awq de. Cae ghae-aer nae kar tiqnan Miqyaer jawrgar ler nae lafsawq lafler taef-a de. Ngaq nae ngaeq teugar teu aqgeu maqtsaq nar-awq aerkhof laf de. Nar ngar noeq ngae tsaq mae laer noeq mya aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-awq guiqlanq huiqma de. Nuinanq nuiyu taq-awr nae gardeuq-anr cantae naeqlaf-eu, gardeuq narhaq luf-eu teu tiq ghaq navnav ngaq navmaqtser siqnya-awq par jawr siq de. Nar-eu mirnae nuinanq nuiyu taq-awr nae narhaq naeqlaf-eu mirnae-awq ni guiqlanq huiqma laer heulof-aer aernaeq mawf mya de. Guiqlanq huiqma de. Heugar arsaq saq ma de nar ngar dawqcar teu bymr pan ma de. Hawjeq dawq ngaeq ghae-eu dawqcar yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr Miqyaer-anr bifnaeq